komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikan sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number one and most trusted source of news and information on Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 16, tuiga 2026. Sa gyapon ni Mola gani mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagada pag-ugyon na 2026 nagapadayon na sa unang adlaw ining interagency territorial defense operation exercise ginapatigayon karon sa may banwasang Miagao wa sining adlaw dito naman niya sa banwasang San Joaquin Iloilo. Sa iban pa nga mga kasubong sininga or kaangot nga balida, ang exercise zone ginadeklarar nga off limits kag ginapalintunan ang mga pumuluyo nga nagalabay diri sa posible pagpugok sa dalagan sa trapiko. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balida, ang double gems events mga biyan nagpagwa na diri sa ila sining pahayag na tuhoy karon sa sining hearing sa Cayetano Block Blue Ribbon Committee nga hindi na iniya madayon pa. Hindi na iya madayon pa sa aton sinikaron niya nga mga kabombo matapos nga nagpayag ang nasambitan sining venue or ang management nga wala sila yasang affiliation, connection sa mga nag-organisar sa mga participants or even sa subject matter sa nasambitan sining hearing. Madumduman kagapon sining adlaw nagpagwa sang iyang social media post si former Congressman Mike Defensor nga madayon ang Blue Ribbon Committee hearing kagara ang presensya sang 18 ka mga former bodyguards ni former Cubicol Representative Zaldico. Isubong aga nagpadulong man dito sa venue si former Governor Luis Chavit Singson kag nagapahayag ini siya nga isa siya sa mga resource person. Araman dito ang presidential sister nga si Senator Amy Marcos pero do ginbar ini sila no why ini sila ginpanugutan nga makasulod sa venue sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Padayon pa nga mayara karon niya sang pagtililipon man sang mga supporters sa sining Cayetano Block dito iya sagwa sang venue malapit man lang ini Banwa sa bahin karon niya sang Senado. Tikon na inyo pa sining madumduman sa aton sining mga pinalangga karon niya matag palamati. Now, may raman sang statement gani from the Blue Ribbon Committee. Sabahin naman niya sang Gatchalian Block nga nagpahayag diri si Senator Raffy Tulfo nga ilehitimo kag sarang iyang makasuhan gani isang usurpation of authority ining si former Congressman Mike Defensor. Matapos kiti hindi man siya konektado sa Senate, di man siya konektado sa kundi man nga bahin sang ahensya sang aton sining gobyerno. And yet siya yang nag-anunsyar sini Banwa nga may ara kuno sang patigayunon sining pag sinapol or hearing sa aton sining mga kasimanwa sa bahin sa Blue Ribbon Committee kon pananglitan nga nadayon gid man nasabitan sini nga hearing sa aton sini karon nga makuturan makabig man ini nga walay isang kapuslanan bangod man nga ti way isang mga makabig sini naton importante man nga bahin iya sang isa iya ka
komitiba just like sa secretariat kag iban pa nga mga vital functions or units sa Senado nga plastar dira sa sining ginpatawag kuno nga hearing sa Blue Ribbon Committee Cayetano Blanca. Sa aton sini karon nga mga kauturan ti kun madumduman pa may mga ginpagwa man nga mga pagsinapol sandi gani sa mando sa presidente naka-schedule naman iniya by tomorrow ining special session. Miyerkules gadlaw pitsa 17 sa aton sini karon nga mga kabombo agod istoryahan diri ang mga prioridad nga mga ginaduso karon niya nga mga layi. Nagpagwa diri sa proclamation mga biyan proklamasyon ang presidente sandig sa proclamation number 1318 nga ginagamit sa presidente niya sining gahum agud nga magpatawag sa Senado ripatawag ang Senado kag ang Kamara sa isa ka special session agud gilayon nga mapasar ang mga ginaduso sini iyang mga layi. Sa aton sini nga mga kuturan kalakip na sinadiri ang pagtukod sa National Center for Geriatric Health ang pag-amyendar sa government assistance to students and teachers in private education ang GASPE Act, Assistance to Individuals in Crisis Situation, AICS Act, ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, subong man ang Last Mile, kag subong man geographically isolated and disadvantaged and conflict-affected areas Schools Act, mga pag-amyendar sang masustansyang pagkain para sa batang Pilipino Act, ang layi batok sa political dynasty, Presidential Merit Scholarship Program, kag iban pa nga mga ginaduso sini karon iyang layi nga tinutuyo sini pabakuron kag proteksyonan ang aton sini iyang pungsod kag mapataas ang kalidad sa pagpangabuhi sa mga Pinoy. Tikon ang iba naman siniya mag-interpretar, nagpatawag-tawag ka naman imo yan sa pag-sapol or special session para lamang nga maobligar ang mga senador sa piyak sininga partido nga magtambong nga kaga kung makatipon sang numero ati sarang na nila iyang ma-official or mangin official ang pagbutang karon bilang Senate President sa kay Senator Sherwin Gatchalian. Speaking pagid sa numero sa bahin sa Senado sa aton sa karon nga mga kuturan, hindi lang kay isa kundi duha ang mga senador nga posible nga magsaylo sa majority, panibago nga majority sa aton sini nga mga kabumbo sa idalom sang Gatchalian na block. Gadugang lang nga nagadugang ang numero sini sa aton nga mga kuturan. Halin iya sa piyak sini nga partido sa Cayetano Block magasaylo na karon banwa sa kay Senator Sherwin Gatchalian. Sa aton sini nga mga kabombo ang nagabuyagyag siniway sang liwan kunti ang chairman sang Blue Ribbon Committee nga si Senator Erwin Tulfo. Suno kay Tulfo, isa kuno ka lalaki kag babaye nga senador ang posible nga magsuporta sa kag magduso sa bid ni Senator Sherwin Gatchalian nga mangin Senate President. Sa aton sini karon nga mga kuturan kay may mga back channel talks na kuno nga or na tabo sa aton sini nga mga kabumbo. Apisar nga way ginhingadlan rin ni Senator Raffy Tulfo but gindugang niya nga si Senator Joel Villanueva ti publicly nag-declare na over the weekend nga magatambong siya sa special session. Bangod nga ti suno iya sa pagpati sang Gatchalian Block na convince na kuno nila mo nga mag-shift sa sang allegiance. Pero suno naman niya sa kay Senator Joel Villanueva, sinya ti obligasyon tani. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo
sa karon kon isip-isipon sininimo banwa pananglitan abi nga mayara ang una gid nga nagadugang sa napulo amo si Senator Cheese, no? Sa karon ti 11 na sila sa aton sini nga mga kauturan, no? Sa aton sini nga mga taga Palamati or 13 na sila gani, no? Di ba last time 13 or 9, no? Siyam sila sa aton sini nga mga kauturan. May nagdugang pagid sina diri banwa, naghimo na sila pulo hasta nga ti naghambal sila gani nga 12 na sila. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti may posible tatlo pagid nga magadugang sa ila sini butanta isipon mo na si Senator Joel Villanueva ika-12 na inisay sa aton sini karon nga mga kauturan. Kung mag-ika-12 si Senator Villanueva, isa na lang ang kinanglan sini nila nga maka-13 and then sarang sila nga maka-elect sa nga bag-o sini nga Senate President. Sa karon ang ariara sa Gatchalian Block amo sanday Tulfo Brothers, Senator Rafi and Erwin 2, Senator Tito Soto 3, Ping Lacson 4, Juan Miguel Subiri 5, Francis Pangilinan 6, Risa Ontiveros 7, Lito Lapid 8, JVR Sito Siyam, Bam Aquino Pulo, kag ika-11 si Senator Francis Escudero halin sa pinakauna ginag-over the bakod, halin sa sadto anay majority, gintawag man nga independent majority, pero subong ti ara na siya sa bag-o nga majority. New majority sa aton sini karon nga mga kasimanwa. So kung 11 na sila, no, masaylo pag ginabi si Senator Joel Villanueva, 12 na. May masaylo pag nga isa ka babae, isa ka lalaki, 13, 14 na sila sa aton sini nga mga kuturan. Sinuayhan ining isa ka babae kang isa ka lalaki man, nga mga senador nga posible magsaylo pa sa Gatchalian na block, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Di ang dito iya sa Piak, ara dira mag-utod nga Cayetano 2, senator sa Pia and Alan Peter. Sinong ila sini mga kopdanan? Senator Bongo, Senator Robin Padilla, Senator Mark and Camille Villar, anom. Anom na lang sila sa aton sini karon nga mga kuturan kay si Joel Villanueva pampito pero tino masaylo naman ini sa Piak sa aton sini karon nga matag Palamati. Do malagawan gid ang Senator Rodante Marcoleta 8. 8 sila. Sino pa gina mga nalipatan kong ara? Robin Padilla na mensionar ko naman. Amatamat na nga naga nubo ang numero karon sang Cayetano Block. Di ang pamangkot sinisinoyhan ang isa ka babaye kag isa ka lalaki nga senador nga natala naman nga magasaylo sa Gatchalian Block sa aton sini karon nga mga kuturan. And by the way, speaking sa Camille and Mark Villar, ang ombudsman diri banwa, no? Silipon ko no? Busi siyon sini ang delay sa LRT1 Cavite extension, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, pag-imbisigaran sang ombudsman ining pagkaulamid sang pangalan sang duwa ka mga mag-utod nga senador nga sanday Mark and Camille Villar sa implementasyon sang Light Rail Transit Line 1 Extension Project sa Cavite. Ang suno kay Rimulya, agudto nga mahibaluan ang kamaturan sa report nga ang mga Villar ang ugat kuno sang pagkadelay sang konstruksyon sang Niyog Station sa Bacoor, Cavite nga dapat matapos kun tani sa masunod sini iyang tuig. Di pagalantawon sa mga investigador ang aligasyon nga tinutuyo sini isang mga senador, no, nga baguhon kuno ang alignment sang riles agod nga mag-agi dito sa C5 Road sa Las Piñas kung sa diin, no,
may ara sang manggad or may ara sang propiedad ang pamilya Villar. Dugang pa sini nga posible mapiktuan ang dako nga proyekto sa infrastruktura bangod sa pagpamalabag sang pila ka mga mamalidha. Ni payag ni Ombudsman Chief nga gina-review sini sa mga investigator ang mga komunikasyon kag record halin sa ahensya sa pagkaulamid sa sining proyekto. Wala pa sa payag karon ang kampo sa mga Villar sa mga ligasyon ni Ombudsman Boying Rimulya. Di para hindi na lang engineer madayon ang paghusisa sa ombudsman, di basikon amoning isa ka babae kag isa ka lalaki. Nga ginatumod ni Senator Raffy Tulfo nga masaylo. Kay ti si Senator Chis Escudero ganito, pag saylo yan, gulpi lang na limunaw na to, no? Ang mga aligasyon kag kuno, ara na, imbestigaran na siya, amuning kaso niya, amo siniamusan to. O, ti pag saylo yan to, dula mo lang dayon nga bukal. O, nadula mo lang sinisaton mga kuturan. Anyway, bantayan naton ini sa aton sinipaday nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Pagbalik ta, dugang nga mga balita kaga impormasyon pagkatapos ang Bombo Network News. Mag-observe ang maayong nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, kalabing-anim sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang Senate Secretary hawak na ang pre-trial brief ng House panel at ang kampo ni Vice President Sara Duterte. Ang impeachment schedule na susunod. Bilang naman ng mga nasawi sa lindol sa Mindanao, lumobo na sa 68. Aftershocks naman, umaabot na rin sa mahigit 6,600. Sa ibang mga balita, ang presyo ng langis nakikitaan na ng downward trend habang ang Department of Energy maasang magtutuloy-tuloy na ang pagbaba ng presyo kasunod dyan ng US-Iran peace deal. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman at German President nagpulong sa Malacanang. Pagpapalakas ng defense at kalakalan, sentro na naging talakayan. Abangan sa ating provincial report mamaya ang Social Welfare and Development Department sa Region 12 nilinaw na ligtas at malinis sa mga ibinigay na bigas sa mga napektuhan ng magnitude 7.8 na lindol doon po sa may Southern Mindanao. Sa international news naman, US Air Force aircraft nag-crash matapos mag-take off sa California. Wala ding naitalang survivor. Ang Strait of Hormuz naman ganap ng bubuksan sa araw ng Biyernes ayon kay US President Donald Trump. At sa ating sports news at FIFA update, mga kabombo, ang bakbakan sa pagitan po ng Iran at ng New Zealand nagtapos sa draw sa score na 2-2. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ni Senate Secretary at Clerk of Impeachment Court Attorney Renato Bantog Jr. na natanggap na ng mataas na kapulungan ang pre-trial brief ng House Prosecution Panel at ng kampo ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Bantog, alas 5 kahapon nang dumating sa Senado ang House Prosecution Panel sa pangunguna ni House Secretary General Chaloy Garafil para isumite ang pre-trial brief. Bago mag-alas 6 ng gabi, dumating naman ang mga abogado ni Vice President Sara sa pangunguna ni Attorney Michael Poa. Ang mga naturang dokumento ay magagamit sa nakatakdang pre-trial briefing sa Hunyo 18 at sa tuluyang pag-usad ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Nakapaloob sa pre-trial brief ang stipulation of facts. Ito ho yung buod ng mga isyu na kinakaharap ng pangalawang Pangulo. Mga isyong dapat talakayin, kasama rin po dito ang listahan ng mga ebidensya at ang listahan ng mga testigo o mga witness na ipapresenta ng magkabilang panig. Ayon pa rin kay Attorney Bantog Jr., tuloy na ang nakatakdang pre-trial conference sa araw ng Huwebes. Sa naturang conference ay maghaharap nga ang dalawang panig at mamarkahan ng mga ebidensya ang inaasahang ihaharap
sa gugulong na paglilitis. Kumpirmado ng Senado na magsisimula na sa Hulyo 6 ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, alinsunod yan sa kanilang schedule. Ayon kay Attorney Renato Bantog Jr., ang Clerk of Court ng impeachment proceedings, na isumiti na magkabilang panig ang kani-kanilang pre-trial brief. Kasama na rito ang 57 pahinang dokumento ng prosekusyon at 60 pahinang sagot ng depensa bilang paghahanda sa paglilitis. Ang impeachment ay bunsod nga ng kontrobersyal na paggamit ng 125 million pesos confidential funds ng Office of the Vice President noong taong 2022 na isa sa mga pangunahing batayan ng reklamo. Sa kabila naman ng tensyon sa pamunuan sa Senado, tiniyak ni Bantog na tuloy ang paglilitis sa tinakdang petsa, salig sa naunang pagtatakda ng Senate Impeachment Court sa ilalim ng liderato noon ni Senator Alan Peter Cayetano bilang Senate President. Ang impeachment trial ay inaasahang magiging isa sa pinakamainit na usapin sa politika ngayong taon na maaring makaapekto naman sa ambisyon ng Vice Presidente para sa 2028 presidential elections. Kaugnay pa rin po ng balitang yan mga kabombo, ito hong pre-trial sa impeachment case si Vice President Sara Duterte, umuusad na raw matapos sumaysumite ng magkabilang kampo o magkabilang panig ang kanilang mga pre-trial brief. Maki-update po tayo sa live report ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Ever, formal nang umusad ang paghahanda para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos isumite ng prosecution panel at defense panel sa Senado ang kani-kanilang pre-trial brief. Kinumpirma ni Senate Secretary Renato Bantog na natanggap na ng Senado ang mga dokumento kahapon bilang bahagi ng pre-trial proceedings ng impeachment court. Ayon kay Bantog, layunin ng pre-trial na pagtibayin ang mga katotohanang kapwa kinikilala na magkabilang panig, linawin ng mga pangunahing usapin, dapat pagpasyahan ng impeachment court at isaayos ang mga ebidensyang ihaharap sa paglilitis. Kabilang din sa prosesong ito ang pagmamarka ng mga dokumento at iba pang ebidensya upang mapabilis at maging maayos ang takbo ng paglilitis. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. That will be their proposed stipulation of facts, meaning the facts that both parties are willing to admit. And then if there are issues that they're willing to simplify, and the marking of evidence. That's where we formalize the stipulation, if there's any that they're willing to stipulate on, and also the issues that they would agree that the court can tackle in a simplified manner. Samantala, Bumbo Genesis, Bumbo Ever, sinabi naman ni House Secretary General Sheloy Garafil na nagsumite ang prosecution panel ng 29 na kopya ng kanilang pre-trial brief. Sa patutunan ito para sa lahat ng senator judges. Inihain din ng prosecutors ang formal na pagharap ng kanilang mga abogado sa impeachment proceedings. Habang sa panig naman ng depensa, sinabi ng legal counsel of Duterte na si Attorney Michael Poa na naisumite na nila ang kanilang pre-trial brief sa mahigit 60 na pahina ang haba. Bagamat hindi dinetalye ni Poa ang nakalagay sa mga ipinasang dokumento, ibinahagi naman ng abogado na nakasaad rito ang mga testigong balak iharap ng depensa sa impeachment court, gayon din ang iba pang mahalagang usaping may kaugnayan sa paglilitis. Ito, pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Michael Poa. Just submitted yung aming pre-trial brief as ordered by, of course, the impeachment court. So, today yung deadline. So we were able to submit a court after responding to Vice President. Of course, as much as possible, nilagay na natin yung lahat ng ating witnesses that we are looking to present. So, documentary evidence that we're looking to present. We can't because as you know, under the rules of the Senate Impeachment Court, we cannot discuss the merits of the case or findings. So, hindi na muna kami magdi-discuss yan. All we can say is, of course, ito naman yung proseso. As you can see, sumusunod tayo sa proseso and we are looking forward to the pre-trial conference. They scheduled this Thursday. Ang pagsusumite, Bumbo Genesis, Bumbo Ever, ng mga pre-trial brief ay isa sa mga pangunahing hakbang bago ang formal na pagdinig ng impeachment case kung saan nilalatag ang magkakaibang panig ang kanilang mga argumento at ebidensya sa harap ng Senado na nagsisilbing impeachment court. Habang tiniyak naman ni Bantog na pinaghahandaan nila ang mga proseso ng impeachment upang masunod ang kalendaryo na itinalaga ng impeachment court kung saan inaasahan na magsisimula sa July 6 ang proper trial laban sa Vice Presidente. Bombo Jello?
Yes, Bombo Genesis. So, ang haharap sa magkabilang panig o magkabilang kampo ay si Attorney Bantog, ano? Pero anong nakuha ninyong impormasyon diyan sa may Senado? Haharap din ba ang iba pang mga member ng Senado like si Senate President pro tempore Gatchalian? Yes, Bombo Genesis, sabi nga kahapon ni Attorney Bantog, option yan ng mga senador kung haharap sila o hindi. At kanina naman ay kinukuha na natin itong mga senador ng kanilang statement tungkol nga dito sa isasagawang pre-trial, Bombo Genesis. Ngunit hindi pa sila sa atin at hindi pa sila na tumutugon sa ating mga katanungan, Bombo Genesis. Medyo busy ngayon ng mga senador, lalo pat ito may isasagawa ng umano'y Blue Ribbon Hearing Committee na inaabangan din natin kung matutuloy, Bombo Genesis. Pero anong sabi ng mga member ng majority bloc kung sakaling may haharap si Senate President o dating Senate President Cayetano at si acting Senate President Gatchalian at posible magkaroon ng tension diyan, may mga contingency ba na nakalatag as early as now? Kasi sa Huwebes na ito. Yes, Bombo Genesis, yan naman ang tiniyak sa atin ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian. Bagamat hindi nga nila ito dinidetalye sa atin kung ano yung mga plano nilang hakbang, kung mayroon mang mga tensyon na magaganap, pero tiniyak naman nila sa atin ni Senator Gatchalian na ito ay patuloy na pinag-uusapan ng kanilang grupo at handa sila sa kung ano man yung mga tinatawag nila na dirty tactics nitong si Senator Alan Peter Cayetano, Bombo Genesis. On the other hand, sa ibang issue tayo, pumunta dyan sa may part ng Cubao ang ilang mga senador ngayon. Si Senator Amy Marcos. May komento na ba ang majority doon sa pagpupumilit ng Cayetano Bloc na ituloy pa rin yung Blue Ribbon Committee hearing sa labas ng Senado? Yes, Bombo Genesis, katulad nga ng sinabi natin kanina, hindi ito kinikilala ng majority bloc sapagkat hindi nga ito isasagawa dito sa loob ng Senado. At eto namang si Senator Sherwin Gatchalian ay tinawag na panlilin lang itong ginawa ni dating congressman na si Mike Defensor sa kanyang pag-aanunsyo dito sa Blue Hearing Committee. Kasi hindi nga ito opisyal at hindi otorisado ng Senado, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Jello. Ingat ka dyan. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, ang mapila si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa Senado na ratipikahan na sa lalong madaling panahon ang bagong Philippines-Canada Status of Visiting Forces Agreement o SOVFA. Ito ay kasunod ng pagpirma ni Teodoro at Canadian National Defense Minister David McGuinty sa Mutual Logistics Support Arrangement na isang bagong kasunduan na magpapalakas sa kolaborasyon ng dalawang bansa at nakaangkla sa naunang kasunduan na nilagdaan pa noong taong 2025. Ayon kay Secretary Teodoro, ang bagong kasunduan ay inaasahang magpapalakas pa sa military interoperability ng dalawang bansa at magpapababa sa logistical costs ng mga bibilhin at ibibiyahing military equipment. Magpapalawak din anya ito sa defense cooperation ng dalawang bansa, katulad na lamang ng pagsasagawa ng mas marami pang joint military drills at magiging daan para sa mas malawak na economic at security partnership sa pagitan ng Pilipinas at ng Canada. Ayon kay Teodoro, magiging epektibo lamang ang bagong kasunduan kung raratipikahan na ng Senado ang kasunduan upang magamit ng husto at sa mas malawak na paraan. Sa ngayon, hindi pa anya muna magagamit ng tuluyan ang mga ito sa kabila ng mga bentahe sa Pilipinas sa larangan ng militar, kalakalan at seguridad. Maliban pa sa Canada, mayroon ding kahalintulad na kasunduan ng Pilipinas sa bansang Japan, New Zealand, Australia at US. Inaayos din ng bansa ang kahalintulad na kasunduan naman sa France at Singapore. Ang mga ito ay pawang itinulak sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 13 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Sa ibang mga development tayo, binigyang diin ni House Speaker Faustino Bojedi III na direkta may kinabang ang mga Pilipino sa mga prioridad na panukalang tatalakayin sa ipinatawag na special session ng Kongreso. Kabilang sa mga panukala ang pagpapalawak ng tulong sa edukasyon, mas maayos na serbisyong pangkalusugan para sa mga senior
at tulong para sa mga pamilyang dumaranas ng krisis. Ayon kay Speaker D, layunin ng mga panukalang ito na mas mapalapit ang serbisyo ng pamahalaan sa mga nangangailangang Pilipino, lalo na yung mga estudyante, mga senior citizen at ang mga mahihirap na pamilya. Ipinagmalaki ng House Leader na naprubahan na ng Kamara ang mga panukalang ito at umaasang silang maisa sa batas kagad upang makinabang ang mas maraming mga Pilipino. Una rito, nagpatawag ng special session si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan po sa may mataas na kapulungan para tugunan ng mga priority bills ng Administrasyong Marcos. Yan po nakatakda bukas, Hunyo 17. Kuha pa po tayo ng karagdagang report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at German President nagpulong sa Malacanang para sa defense at trade cooperation. Kumuha pa tayo ng update dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Nagdaos ng bilateral meeting sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at German President Frank-Walter Steinmeier para palakasin pa ang ugnayan ng Pilipinas at Germany. Ginanap ang pagpupulong dito sa State Dining Room sa Palasyo kung saan binigyang diin ng dalawang leader ang matagal ng relasyong diplomatiko sa pagitan ng Pilipinas at Germany. Nakasentro ang pag-uusap ni Pangulong Marcos at President Steinmeier sa mga mahalagang sektor, kabilang ang depensa, peace building, maritime cooperation, kalakalan at pamumuhunan. Tinalakay ng dalawang leader ang mga hakbang laban sa climate change, pagpapaunlad ng renewable energy at ang pagpapatatag ng people-to-people exchanges. Bukod sa mga kasunduang bilateral, nagpalitan din ng pananaw ang dalawang pinuno ukol sa mga napapanahong issue sa region at sa buong mundo. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Today, Your Excellency, we look forward to discussing with the German delegation the wide array of cooperation between our two countries, both in the bilateral and in the multilateral fields. I am joined here today by the distinguished members of the Cabinet ready to discuss matters of mutual interest. I hope to take this opportunity to talk to our German friends who are very much like-minded on the important issues of our times regarding the various challenges to peace being faced by all of us around the globe. With this, Your Excellency, I look forward to having a constructive and meaningful exchange with our honored German guests this morning. Peace. Formal na tinanggap ni Pangulong Marcos si German President Frank-Walter Steinmeier sa Malacanang ngayong umaga, June 16, para sa isang official visit. Ayon kay Pangulong Marcos, makasaysayan ang pagbisitang ito dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na may bumisitang Pangulo ng Germany sa Pilipinas matapos ang 63 years. Ang huling pagbisita ng isang pinuno ng Germany ay noong 1963 na pinapanahon ni dating Pangulong Heinrich Lübke. Kasama ni Pangulong Marcos ang mga miyembro ng kanyang gabinete na handang makipagpalitan ng pananaw sa delegasyon ng Germany na tinawag ng Pangulo na may kaparehong prinsipyo at paninindigan sa mga isyung pandaigdig. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. It is my honor and pleasure to welcome Your Excellency Frank-Walter Steinmeier and the esteemed members of your delegation to our beautiful country. Your state visit marks a significant moment in the long-standing friendship between the Philippines and Germany, a partnership founded on mutual respect and shared values. I note that this is the first visit by a German president for 63 years. And the last time a German head of state visited the country was in 1963, when President and Mrs. Heinrich Lübke traveled to the Philippines. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo sa iba pang mga balita mga kabombo. Nakapagtala na po ng mahigit sa 6,000 at 600 na mga aftershock. Isang linggo matapos tumama ang napakalakas na magnitude 7.8 na lindol sa bahagi ng Mindanao noong Hunyo 8. Sa pinakabagong datos ngayong araw ho ng Martes mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa 1,575
na mga events ang platted habang 80 ang napaulat na naramdaman ng mga residente sa ilang bahagi ng Mindanao at mga karatig na lugar. May lakas na pumapalo sa magnitude 1.2 hanggang 6.4 ang mga naitalang aftershocks. Sa kasalukuyan, umaabot na sa mahigit 720,000 na katao yung naapektuhan ng lindol habang pumalo na rin sa tinatayang mahigit sa 1 billion pesos yung halaga ng danyo sa sektor ng infrastruktura at ng mga kabahayan. Samantala, magsasagawa ng nationwide simultaneous earthquake drill sa araw ng Huwebes, Hunyo 18, ayon sa Office of Civil Defense. Katuwang ng Office of Civil Defense sa naturang drill ang member agencies ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nakibahagi rin ng mga opisyal ng ceremonial pressing ng Batan doon sa may Campo Aguinaldo sa may Quezon City bilang hudyat po yan ng pagsisimula ng nationwide earthquake drill. Susundan nito ng opisyal na paglulunsad ng Harmonized National Contingency Plan para yan sa highly intensity earthquake sa Greater Manila Area o Greater Metro Manila Area. Sa naturang contingency plan, nakalatag ang coordination plan para huyan sa national government, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at mga lokal na pamahalaan sa kasagsagan ng malalakas na lindol. Kabilang na po dito ang pinapangambahan na The Big One. Sa ilalim din ito ang mga ahensya sa mga karatig na rehiyon, gayon din sa Region 3 o Central Luzon at Region 4A ay idedeploy sa Metro Manila at magbibigay ng agarang search, rescue at operation support. Isasagawa rin ang isang tabletop exercise kung saan nakatakda ang simulation sa pagtama ng magnitude 7.2 na lindol dulot ng paggalaw ng West Valley Fault na susubok sa kahandaan at koordinasyon ng national at regional response system sa kasagsagan ng malalakas na lindol na maaaring makaapekto sa Metro Manila at mga karatig na rehiyon. Sa kaugnay pang balita, umapila si Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol sa mga residente ng Sarangani na huwag ikabahala ang nangyaring coastal uplift sa may bayan ng Glan kasunod ng magnitude 7.8 na lindol kamakailan. Ayon kay Director Bacolcol, bagaman hindi gaanong madalas na natutunghayan ng publiko, normal lamang na nangyayari ito sa mga karagatan o sa mga lugar na nakararanas ng biglaan at malalakas na pagyanig. Sa katunayan anya, maraming kabudukan o matataas na lugar sa Pilipinas ang dati ring nakalubog sa tubig at dumaan sa ganitong proseso. Maraming taon na ang nakakalipas. Ayon sa PHIVOLCS Chief, bahagi ito ng long-term geological evolution ng Pilipinas at normal lamang na nangyayari. Bagaman nakakaawa din anya ang mga yamang dagat na nawalan ng buhay kasunod nito, isang positibong epekto naman ito ang paglawak ng beachfront sa mga barangay na direktang apektado ng coastal uplift. Batay sa pag-aaral ng ahensya, ang paggalaw ng Cotabato Trench na nagdulot ng magnitude 7.8 na offshore doon sa may Sarangani earthquake noong June 8 ang nagtulak paitaas sa ilang bahagi ng baybayin ng Glan. Ito ay nagresulta sa halos 2 metrong pagtaas o pag-angat ng ilalim ng dagat na dating nakalubog sa tubig. Ayon sa PHIVOLCS, nagresulta ito sa paglawak ng lupain sa may dalampasigan na umabot pa ng 200 metro sa ilang lugar at nagbago ang level na naabot ng tubig dagat. Samantala, lumubo na sa 68 yung kumpirmadong bilang ng mga nasawi isang linggo matapos na tumama itong magnitude 7.8 na lindol sa may Mindanao. Sa situational report mula ho sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong araw ng Martes, maabot na rin sa mahigit 330,000 na pamilya. Yan po'y katumbas ng mahigit sa 1.3 million individual ang natukoy na apektado. Sa nasabing bilang, nasa mahigit 4,400 na pamilya o mahigit sa 18,000 individual ang pansamantalang nananatili sa mga evacuation center. Higit sa 67,000 naman ang napinsalang kabahayan. Yan po'y mula sa may Region 9, Region 11 o Davao Region at Region 12 at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa naturang bilang, mahigit sa 12,000 mga bahay ang ganap na nawasak habang mahigit sa 55,000 ang bahagyang napinsala. Base rin sa damage assessment sa infrastruktura dulot po ng mapaminsalang lindol, umakyat na ang halaga ng danyos sa mahigit sa 148
million pesos na itala po sa mga pinsala sa Region 6, Region 11, Region 12 at sa may bahagi ng Bangsamoro. Patuloy din ang paghatid ng gobyerno ng tulong para ho sa mga pamilyang nangangailangan ng assistance sa mga lokal na pamahalaan at maging sa regional agencies. Kumuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang kalihim ng Department of Labor and Employment, kinilala ang pangangailangan ng wage increase sa gitna yan ng mataas na presyo ng mga bilihin. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever nagpahayag nga ng suporta si Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino sa panawagan ng mga manggagawa para sa dagdag sahod matapos ang kanyang pakikipagpulong sa kanila dito nga sa ahensya ng Department of Labor and Employment upang talakayin ang iba't ibang labor concerns. Ayon kay Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando, inilahad nila sa kalihim ang ilang panukalang batas na layong palakasin ang proteksyon at benepisyo ng mga manggagawa. Kabilang dito ang panukalang legislated wage increase at ang pag-abolish ng provincial wage rates upang magkaroon ng mas pantay na pasahod sa buong bansa. Sinabi ni San Fernando na mataas ang kanilang pag-asa na patuloy na susuportahan ni Tolentino ang kanilang mga panukala lalo na't dati na rin umano itong nagpahayag ng suporta sa mga wage-related measures noong siya ay nasa Senado sa 19th Congress. Gayunman, kinikilala rin anya ng kanilang sektor ang proseso ng pagsasabatas ng wage bills. Dahil dito, handa silang hintayin ang magiging pag-aaral at opisyal na tugon ng kagawaran hinggil sa kanilang mga panukala. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando. On legislated wage increase, the Secretary has a track record of pushing that during his term as a senator. But he said to us na dahil Secretary na siya ngayon, speaking as part of the executive, mahirap naman na makapag-commit siya tapos later on ay hindi naman maipupursige o may pupush ng Department of Labor and Employment. Pero our hope still ay gaya ng kanyang pagsuporta sa legislated wage increase, ay masuportahan niya rin ito now that he is the Secretary of the Department of Labor. But he assured us that he understands the plight of the workers. Naintindihan niya yung pangangailangan na magtaas ng sahod, especially sa punto ngayon na may krisis. Naintindihan niya rin yung panagoy, yung paghihirap ng mga manggagawa, especially from the Samantala, sinabi naman ni Tolentino na kinikilala niya ang pangangailangan ng pagtataas ng minimum wage, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihim at gastusin ng mga manggagawa. Gayunpaman, nilinaw ng kalihim na bagaman personal niyang sinusuportahan ang hinaing ng labor sector, kinakailangan pa ring sundin ng Department of Labor and Employment ang umiiral ng mga batas at proseso sa wage adjustments, kabilang ang mandato ng regional wage boards at mga legislative measures na dadaan sa Kongreso. Tinalakay rin sa pulong ang posibilidad ng mas malawak na partisipasyon ng mga labor groups sa workplace inspections upang higit pang mapalakas ang pagbabantay laban sa labor violations gaya ng underpayment, illegal dismissal at iba pang paglabag sa karapatan ng mga manggagawa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Samantala sa iba pang mga development, mga kabombo, bumalik na raw ang malaking posibilidad na tuluyan ng bumaba ang presyo ng lahat ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ang kay Attorney Reno Abad, ang nagsisilbi pong Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director. Yan po'y matapos ang resulta ng unang araw ng mga kalakalan na nagpakita ho ng mga positibong development na posible makakatulong sa mga motorista. Kasunod na rin ito ng inanunsyong pagwawakas ng gyera diyan sa may gitnang silangan sa pagitan po ng Amerika at ng Iran. Sa kabila naman ng pagwawakas ng gyera at muling pagbubukas ng Strait of Hormuz, sinabi ni Attorney Abad na posibleng sa Enero pa ng susunod na taon mararamdaman ang pagbabalik ng normal na supply ng langis. Kailangan pa kasing makumpunian niya mga nasirang pasilidad upang maibalik ang 21 milyong bariles ng langis na lumalabas sa Persian Gulf araw-araw. Nakamonitor naman ang pamahalaan ng Pilipinas sa iba pang mga factor na maaari pong makaapekto sa pagbabago ng presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala, umaasa naman ang Department of Energy na magtutuloy na ang pagbaba ng presyo ng langis kasunod ng peace deal sa pagitan ng Amerika at ng Iran na nakatakdang opisyal na lagdaan ngayong linggo.
Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, umaasa sila na tuluyan ng maselyuhan ang kasunduan sa araw ng Biyernes. Iniulat naman ni Energy Undersecretary Sandy Sales na bumaba na ang presyo ng langis sa 80 pesos per liter level mula sa mahigit 120 pesos kada litro matapos nga tumama ang krisis sa Middle East. Anya, ang kamakailang rollback sa presyo ng langis ay sumasalamin sa pag-asa ng pandaigdigang merkado sa resulta ng peace deal sa pagitan ng Amerika at Iran. Nagpahayag din ng pag-asa ang Department of Energy official na lalo pang bababa ang presyo, subalit posible anyang abutin pa ito ng 6 na buwan hanggang sa 1 taon dahil na rin sa pinsalang iniwan ng gyera sa iba't ibang oil storage at production facilities sa gitnang silangan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Energy Secretary Sharon Garin. Hopefully, moving forward na yung mga countries involved in the Middle East war. Also on the good news on our savings every Saturday. It's been a whole of government approach, and that is why this kind of response has been possible the last 7 days. Niyo pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. Oras natin 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Makibalita ho tayo sa pagsisimula mga kabombo ng Southeast Asian Ombudsman Forum. Opisyal na pong nagsimula ngayong araw at yun pong coordination at intelligence gathering, isa po sa mga tatalakayin ng naturang forum. May live report si Bombo Gran Hilario. Bombo Genesis, formal nang sinimulan ngayong araw ang Southeast Asian Ombudsman Forum Full Members Meeting 2026 dito sa lungsod ng Pasay. Pasado alas 9 na umaga na umpisahan ang naturang pagtitipon sa pangunguna ng Office of the Ombudsman ng Pilipinas. Bagamat hindi pisikal makadalo, nagpaabot pa rin ang mensahe ng pakikisa si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Ano nga, mahalaga ang inilunsad na pagpupulong upang makapagbukas ng mas maraming oportunidad at pagtibayin ang ugnayan ng mga bansa sa rehiyon. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. This event is particularly meaningful as we move from dialogue to action, strengthening COF's identity and governance framework, advancing our strategic roadmap, and expanding opportunities for regional cooperation, knowledge exchange, and institutional excellence. As chair, my vision of COF is for this forum to evolve beyond a venue for dialogue into a dynamic community of action. Ayon naman kay ayon din sa pagtitipon ang intelligence gathering at training sa mga abogado at investigador ng kabahaging mga bansa. Importante anya ang kooperasyon sa pagitan ng mga miyembro para makapagbahagi ng mga estratehiya ukol sa pagkalap ng ebidensya at pagpapalakas ng mga kaso. Narito naman ating pakinggan si Deputy Ombudsman Jose M. Belmeo Jr. Well, basically, it's cooperation among the members of the COF. Intelligence gathering, sharing, training. Like what you saw, Thailand sponsored a training for COF members, investigators, and lawyers. What is so important because we have different techniques in investigation. Like the Philippines has its own way of investigating. Thailand has its own way. Indonesia. So it's a matter of sharing techniques on how to properly conduct an investigation, how to gather data, and strengthen cases. That's one of the main reasons why COF is very important to us in the Ombudsman of the Philippines. Habang dagdag pa ni Deputy Ombudsman Balmeo Jr. na sa pamamagitan nito ay may ibabahagi naman siya ang expertise lalo na pagdating sa litigations o proseso sa pagbuo ng mga kaso. Mais pangulit natin pakinggan si Deputy Ombudsman Jose M. Balmeo Jr. Experience, expertise natin in litigation kasi they have their own laws, di ba? But we can share our expertise also in different matters. Like that. Sa intelligence gathering, how to prosecute, how to strengthen cases, we might be useful to them. Like I was informed by the representative in Sarawak that they're very new in this field, so they're expecting some cooperation, some guidance on how to, prosecute, enter into investigation, fact-finding, etc.
Nag-uulat mula dito sa Yes, Bombo Genesis. Anong mga bansa yung nagpadala ng kanilang delegation dito sa Pilipinas? Bombo Genesis, isa sa mga bansa na naririto ngayon na yung Thailand, kung saan ay nabanggit kanina na magkakaroon ng sponsorship pagdating sa mga training ng mga investigators at mga lawyers, kung saan din Bombo Genesis, yung iba din mga bansa dito ay siyang present din. Bagamat hindi pisikal na nakadalo si Ombudsman Remulla, ay nagpahayag siya ng pakikisa sa naturang pagtitipon. Bombo Genesis. Ilang araw to? Isang araw lang? Sa ngayon, Bombo Genesis, ang tangi pa lamang nilang sinasabi ay yung chairmanship ng Pilipinas na mula 2025 hanggang 2026, kung saan yung itong mismo pagtitipon nito ay inaasahan pa yung mga iba pang mga pagpupulong, sapagkat ito pa lang yung kauna-unahang isinagawang formal o yung tinatawag na full members meeting kaunay sa Ombudsman Forum ng Southeast Asia. Bombo Genesis. Kasi kalakip nito yung pagiging chairship natin ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nation. And so far, kamusta ang seguridad diyan, knowing na may mga delegasyon ng iba't ibang mga bansa sa Southeast Asia, Bombo? Bombo Genesis, particular dito sa lugar kung saan ay idinaraos yung naturang pagpupulong, mahigpit yung seguridad kung saan yung mga papasok sa gusali o hotel kung saan isinasagawa itong forum ay chinecheck maigi, lalo na yung mga allowed lamang na pumasok dito at para mapanatili na din yung seguridad. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo. Nagulat mula dito sa lungsod ng Pasay. Ito si Bombo Gran Hilario para sa the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Walang nakaligtas sa pagbagsak ng US Air Force B-52 bomber ilang sandali pa lamang matapos mag-take off mula sa Edwards Air Force Base sa Southern California nitong umaga ng Lunes local time. Kinumpirma ni Colonel James Hayes, Deputy Commander ng 412 Test Wing Edwards Air Force Base, ng malagim na trahedya na nagresulta sa pagkasawi ng inilarawan niyang 8 magigiting na Americans na kinabibilangan ng crew ng military, government civilians at government contractors. Nangyari ang insidente habang nasa routine mission ang naturang military aircraft. Sinusuportahan ng B-52 bomber ang radar modernization program ng naturang base nang agad itong bumagsak matapos mag-take off at sumilab. Ayon kay Hayes, ipinaalam na sa mga kamag-anak ng crew ang nangyari at nakatakdang tukuyin ang kanilang mga pagkakakilanlan. Sa ngayon, ganap nang na-contain ang pagbagsak ng military aircraft sa loob ng runway ng Edwards Air Force Base at pansamantalang grounded o itinigil muna ang mga operasyon ng naturang Air Force Base. Sa kasalukuyan din, nagpapatuloy ang mga serye ng investigasyon para matukoy ang ugat ng pagbagsak ng military aircraft na inaasahang magtatagal ng hanggang 30 araw. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Sa ating update mga kambusa, nagpapatuloy na FIFA World Cup 2026 na uwi sa draw ang tapatan at bagbakan ho ng dalawang bansa sa ilalim po ng Asia and Oceania. Itong bansang Iran at New Zealand. Ngayon pong araw na yan, nagpapatuloy pa rin po ito na FIFA World Cup matches. Opisyal na nagtapos ang laban sa score na 2-2 at yan po'y ginanap sa may Los Angeles Stadium kung saan 2 beses na humabol mula sa pagkakalubog ang bansang Iran. Unang bumanat ang New Zealand sa ika-6 na minuto sa pamamagitan po ng goal nitong si Elijah Just. Unit agad itong pinantayan ng bansang Iran sa ika-31 na minuto. Yan ay sa pamamagitan po ng isang strike o isang sipa nitong si Ramin Rezayan, ang striker ng Asian country.
Pagpasok ko ng second half, muling gumawa ang All Whites ng isa pang goal sa pamamagitan po ng ikalawang goal nitong si Just sa ika-54 na minuto para makuha ang 2-1 na lead. Subalit hindi po sumuko ang koponan ng Iran at makalipas lamang ang 9 na minuto ay isang header ang pinakawalaan ng striker na si Muhammad Mohabi. Yan po yung naganap o nangyari sa may ika-63 minuto at nangyari po yan upang selyuhan ang 2-2 na score hanggang sa dulo ng laban. Dahil pa rin sa naturang resulta o sa resulta ho ng laban na ito, natiling bukas ang standing sa ilalim po ng Group G kung saan tabla-tabla pa rin ang lahat ng koponan sa maagang bahagi ng torneo. Unang bahagi pa lamang po ito mga kabombo or group stage na tinatawag at wala pa po tayo doon sa second round ng elimination. And from time to time, mabahagi po namin sa inyo yung pong resulta ng group standing habang umuusad ang unang bahagi ng FIFA World Cup 2026. Oras natin, meron na lamang po tayong 21 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa ibang mga development ho tayo, bago tayo dumako sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, ipinahayag ng National Grid Corporation of the Philippines na inasang bababa ang overall transmission rates ngayon pong buwan ng Hunyo na makikita sa electric bill ng mga consumers sa ilalim po yan ng kanilang bill sa June 2026. Batay ho sa pahayag ng National Grid, 0.56 o 56 sentimos kada kilowatt hour lamang ang sisingilin para ho sa delivery ng kanilang mga serbisyo. Ang paliwanag ng National Grid, ang pagbaba ng singil ay dulot na rin po yan ng mas mababa na transmission maging yung wheeling charges na tumutukoy sa bayad para ho sa paghahatid ng kuryente mula sa mga power plant patungo yan sa mga distribution utilities. Bukod po rito, bumaba rin ang ancillary service rates o yan po yung gastusin para sa pass-through services mula sa reserve market at iba pa mga provider na may kontrata sa ilalim ng National Grid Corporation of the Philippines. Ang hakbang na ito ay inasahan namang magbibigay ng ginhawa para ho sa mga consumer o power consumer sa gitna na ng papatuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at singil sa kuryente sa buong bansa. Samantala, dako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang DSWD sa Region 12 iginiit na ligtas at malinis ang ipinamamahaging bigas sa mga naapektuhan ng magnitude 7.8 na lindol sa Southern Mindanao. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Coronadal. Nilinaw ng Department of Social Welfare and Development Region 12 na maayos, ligtas kainin at hindi sira ang mga bigas na ipinamamahagi sa mga apektadong residente ng kamakailang lindol sa rehiyon. Sa pareham ng Bombo Radio Coronadal kay Regional Director Loreto Cabaya Jr., ipinaliwanag nito na ang nakitang tila matigas na bigas sa kumakalat na video ay maaaring dahil sa vacuum-sealed packaging at hindi indikasyon na ito ay luma o hindi na maaaring kainin. Ayon kay Cabaya, posibleng lumang video na ang kumakalat sa social media na ginagamit lamang ng ilang individual upang makakuha ng atensyon at views online. Ipinagtanggol din ng opisyal ang patuloy na operasyon ng ahensya sa pagbibigay ng tulong sa mga apektadong pamilya at tiniyak na tuloy-tuloy ang koordinasyon ng DSWD sa mga lokal na pamahalaan upang masigurong maayos ang distribusyon ng ayuda. Iginit din niya nga mas dapat manaiga ang pagtutulungan at pagkakaisa sa gitna ng kinakaharap na pagsubok ng rehiyon sa halip ng pagpapakalat ng maling impormasyon na maaaring magdulot ng hidwaan sa publiko. Sa kasalukuyan, mahigit 60,000 na mga individual na ang nabigyan ng tulong ng Department of Social Welfare and Development Region 12 at patuloy pang pamamahagi ng relief goods, lalo na sa mga liblib at hirap maabot na lugar sa rehiyon. Yes, standard is OP ang DSWD para to ensure ng mga stocks quality. Una-una ang stockpile system, ang food chain management system, ang pag-distribute, pag-manage ng DSWD ang mga stockpile. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal.
para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Renz Aguinaldo para sa the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! 16 na minuto mga kabombo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Ang summer season at ang El Nino phenomenon nagdudulot din daw ng matinding hindi ho maayos na balanse sa distribusyon ng mga produktong itlog dito ho sa Pilipinas. Yan po ay ayon sa Philippine Egg Board Association. May update dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Iginiit ng Philippine Egg Board Association na malaki ang naging epekto ng summer season at El Nino phenomenon sa pag-aalaga ng livestock sa bansa. Ayon kay Philippine Egg Board Association President Francis Uyihara sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, dahil sa matinding init ay humina ang pagkain ng mga manok na nagdulot ng pagbaba sa productivity at efficiency sa kanilang performance. Maliban dito ay lumiit ang sizes ng mga ito na nagresulta sa imbalance ng distribution ng mga sizes kaya nagkaroon ng oversupply ng maliliit na itlog. Dagdag pa ni Uyihara na sa ngayon ay nagkakaroon na ng paminsan-minsan na pag-ulan kaya bahagyang nagkaroon ng improvement sa egg sizes dahil sa teknolohiya at farm management. Subalit problema naman umano ang humidity o pinaghalong init at lamig dahil sa very inviting itong sa bacteria at viruses sa mga alagang manok. Dagdag pa ng opisyal na malaki pa rin ang pagkalugi sa presyohan ng itlog sa ngayon dahil sa pagtaas ng gasto sa produksyon dulot ng krisis sa Middle East. Ang direct effect po nito ay lumiliit po yung mga nakukuhang sizes ng mga itlog. Ang resulta po nun, nagkakaroon po ng imbalance, no? Imbalance sa distribution ng sizes, kaya nagkakaroon ng oversupply sa maliliit na egg size. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, mga kabombo, si Teachers Representative Tinio umaasang ang Senate version ng Anti-Political Dynasty ang tuluyan din pong mananaig bilang final version o sakali may pasa na ito bilang ganap na batas. May update ang Bombo Radyo Iloilo. Umaasa si Teachers Party List Representative Antonio Tinio na ang bersyon ng Senado ng panukalang Anti-Political Dynasty Law ang magpapanumbalik sa mas mahigpit na probisyon na nakapaloob sa orihinal na panukalang inihain ng Makabayan Bloc. Ayon kay Tinio na sa naghain ng House Bill 209, malaking pagkakaiba ng kanilang panukala sa House Bill No. 8389 na ipinasa ng Kamara de Representantes sa third at final reading. Anya, layunin ng kanilang bersyon na ipagbawal ang pagtakbo at paghawak ng posisyon ng mga magkakamag-anak hanggang ika-4 na antas upang tuluyang mabawasan ang kontrol ng malalaking political clan sa pamaraan. Iginiit din ito na masyadong limitado ang bersyon ng Kamara dahil hanggang ikalawang antas lamang ng pagkakamag-anak ang sakop ng pagbabawal na umano'y nag-iiwan ng mga butas na maaring samantalahin ng mga political dynasty. Dahil dito umaasa si Tinio na isasaalang-alang ng Senado ang mas mahigpit na mga probisyon upang matiyak na maisusulong ang layunin ng konstitusyon na wakasan ang paghari ng mga political dynasty sa bansa. Napag-alaman na sa ipinatawag na special session ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso bukas, isa ang panukalang anti-political dynasty law sa mga tatalakayin. Yung usapin ng anti-dynasty law na gusto ng mamamayan, alam ng mga Pilipino, basically na ipagbawal ang mga political dynasty. So pag sinabi mo ipagbawal, no, bawal yung mga magkakamag-anak hanggang hindi lang yung immediate family, hindi lang yung lolo, apo, pati hanggang mga magpipinsan at pagtiyuhin. Hindi pa naman tapos ang proseso, merong version ng Senate, so kailangang pagkaisahin ito. No? Yung sa Senate, mas malapit dun sa ina-expect natin na anti-dynasty bill. Si Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayang Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!
Ang evacuation center at gymnasium ng Talacogon, Agusan del Sur handa na para sa public viewing sa labi ng pumanaw na Ateneo basketball player na si Rene Clert Baterbonia. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Butuan. Matapos ang halos 12 oras na biyahe mula sa Davao City, tuluyan nang nasa gymnasium ng Talacogon, Agusan del Sur ang bangkay ni late basketball standout at pride ng Agusan del Sur na si Rene Clert Baterbonia. Sa kabila na dumating ito pasado launa kaninang madaling araw, matiyaga nga nag-abang sa pagdating ng kanyang funeral convoy ang kanyang mga kaibigan, mga supporters at mga kababayang Agsurnons upang pagbigay ng kanilang final respect kasama na ang mga panalangin at gratitude para sa legacy ng kanyang iniwan. Nakatagda na rin ang public viewing sa bangkay ni Bubeta na magsisimula ngayong alauna ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi hanggang sa ito'y ililibing sa Hunyo 23 base na rin sa schedule ng local government unit. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Ateneo de Davao University Senior High School basketball coach Jess Evangelio at kaibigan ng yumaong si Rene na isa itong natatanging atleta, hindi lamang dahil sa kanyang tangkad at abilidad sa paglalaro ng basketball, kundi higit sa lahat sa kanyang mabuting ugali at pagiging mapagkumbaba, kung kayata binansagan niya itong one of one na walang katulad. For me, si Rene is one of one, walang katulad, and nag-iisa lang yun. Siyempre, marami siyang kahit, pero ang as a whole, attitude niya, yung willingness niya to win, walang katulad. Sa lahat ng sumusuporta, nakikiramay sa amin, pamilya, sa family ni Baterbonia, sa family ko, sa family ng Davao Eagles, maraming salamat. At patuloy niyo kaming ipag-pray na sana itong mga dark days namin, sana malampasan namin na maayos at magkasama pa rin hanggang dulo. At yan ang balita galing dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata, and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ni US President Donald Trump na ganap ng bubuksan sa araw ng Biyernes ang Strait of Hormuz na isang mahalagang ruta ng langis. Ito ay matapos na magkasundo na ang Estados Unidos at Iran na waksan ang gyera sa Middle East na isang malaking hakbang sa pagtatapos ng ilang buwang labanan at economic turmoil. Ayon kay Trump, sisimulang pakilusin ang mga barko at kakargahan ng mga langis palabas ng Strait of Hormuz. Sinabi rin ng US President na hindi niya akalain na kakailanganin ng maraming tulong para mabuksan ang naturang lagusan. Itong Lunes, siniulat ng Iranian media na mayroon ng 3 oil tankers at 2 cargo ships ang dumaan sa lugar na naging subject naman ng US Naval blockade. Samantala, nakatakda ring lagdaan sa Biyernes sa Switzerland ang peace agreement sa pagitan ng US at Iran, kasama nila ang mediator na Pakistan. Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports news, mga kabombo, maki-update ho tayo. Meron pong isang Filipino sa may Philadelphia na naging bahagi, naging volunteer ng FIFA World Cup 2026. May exclusive report dyan ng Star of Manila. Mga kabombo at ka-Star Nation, proud na mapabilang ang isang Pinoy sa mga volunteers ng FIFA World Cup 2026 sa Philadelphia. Ang Pinoy nga na si Noel Abeo ay isa sa mga nagawak ng watawat ng Ecuador sa naging laban ng nasabing bansa at Ivory Coast. Sa kwento ni Abeo, mahigit 25,000 ang nag-apply bilang World Cup volunteers sa lungsod ng Philadelphia sa estado ng Pennsylvania at nasa 4,000 ang napili para sa iba't ibang roles. Si Abeo nga ay bahagi ng 200 volunteers na maghahawak ng watawat ng mga bansang maglalaban-laban sa Philadelphia Stadium habang nagaganap ang pregame ceremony at national anthem. Mayroon niyang 6 na football matches na magaganap sa Philadelphia.
Una rito ay ang naganap na laban sa pagitan ng Ecuador at Ivory Coast noong linggo, kung saan nagtapos ito sa 1-0 o 1-0 na pabor sa Ivory Coast. Sa interview ng 102.7 Star FM Manila kay Noel Abeo, inamin nitong excited at proud siya na maging bahagi ng isang once-in-a-lifetime sporting event sa Estados Unidos. But it's a pretty prestigious role. Out of 25,000 applicants in Philadelphia, only 200 are able to do that, be actually on the field, hearing the crowds, and then being a few feet from the professional soccer players. It's very exciting. It's a once-in-a-lifetime event because you never know when we'll have the FIFA World Cup again in the United States. With everything in the news right now, it might not be soon. My message is enjoy the games, have fun, pick your teams. There's so many out there. I wish we had a Philippine team. Abangan naman ang pagtutunggali ng mga bansang Brazil at Haiti sa Philadelphia Stadium sa June 19. At yan ang ating FIFA World Cup 2026 update mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nagulat, Star DJ Antonio Labada, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bago sa iba pang mga sports news, mga kamumbo, update lamang po tayo muna dahil naging mainit po kanina ang sitwasyon sa may events place dyan sa may Quezon City na initial husan ng venue ng idaraos na Blue Ribbon Committee hearing na inorganisahan ng Cayetano Black. Ang sunod-sunod po ang naging pagdating ng mga personalidad, yung pong mga testigo at ang kanilang mga taga-suporta. Kasama ng taga-suporta ng pamilya Duterte. Isa sa mga unang dumating sa venue, si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Sa kanyang maikling pahayag po sa media, sinabi ho ni Singson na ang taong bayan daw ang nagtulak at nag-uudyok sa kanya upang personal na dumalo sa naturang pagdinig. Pagsapit po ng alas 9:41 ng umaga, dumating naman si Senator Amy Marcos. Pero hindi ho siya agad nakapasok sa loob ng venue kung saan yung sinagawa ang pagdinig dahil nga sa dami ho ng mga tao sa kasama na rin po dito yung pinapakat ng mga seguridad ng mga otoridad. Agad namang pinagkaguluhan ng mga supporter ng pamilya Duterte ang pagdating ng senadora. At patuloy din daw ho yung pagdagsa ng mga supporter ng pamilya Duterte hanggang kaninang alas 11 ho ng umaga. Bandang alas 11 ay dumating ang ilang mga individual na nagpakilalang mga dating bagman. Itong si Representative Elizalde Co. Ang kanilang pagdating ay sentro rin po ng atensyon sa naganap na dapat sana'y pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Pero nanindigan po ang majority block ng mataas na kapulungan na hindi po ito opisyal na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Panghuli sa ating sports news at sa ating mga balita ngayon pong tanghaling ito mga kabombo, ang dating IBF Super Flyweight na si World Champion Jerwin Angkahas anda na raw sa pangipaglaban ho niya sa isang undefeated American fighter. Yan po gaganapin ngayong buwan sa may Estados Unidos. May update dyan ng Star FM Dagupan. Handa na muling makipagsabayan ng dating IBF Super Flyweight World Champion na si Jerwin Angkahas sa mga mas batang boksingero, kung saan patunay dito ang kanyang nakatagdang laban sa undefeated American boxer na si Omar Trinidad na gaganapin sa Las Vegas, Nevada, USA sa darating na June 28, 2026. Sa naging panayam ng Star FM, dagupan kay Angkahas, ibinahagi nito na sa kabila ng pagiging veterano sa boxing, mananatili ang kanyang determinasyon na ipakita na hindi hadlang ang edad upang makipagsabayan sa mga mas batang mandirigma sa mundo ng boxing. Nagkakaedad ka ng mga 34, 35, 36, talagang iba na yung challenge ko. Dami mo nang di mo na gagawa dati nung mga 20s ka pa, yung mas bata-bata ka pa. Kasi sa boxing kasi kailangan talaga palakasan eh. Dito ako na-challenge eh. Gusto ko pang ipakita na kaya ko pang makipagsabayan sa mga mas bata sa akin na mga boxers ko. Dagdag pa ni Angkahas na mahalaga ang laban ito hindi lamang para sa kanyang career, kundi sa rin pagkakataon na may pakita na ang karanasan, tiyaga at disiplina ay mahalagang puhunan para makasabay sa mga pinakamahuhusay na boksingero sa kasalukuyan. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan. Ako si Star DJ Alan Pawikan nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station. Hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipasong oras o mga araw. Sa bawat provincial station po ng Bombo Radio Philippines at ang Star FM, meron po silang sariling mga social media page na pwede po ninyong sabaybayan, pwede po ninyong i-follow, pwede kayong mag-like at pwede rin po kayong mag-subscribe, mga kabumbo. Yung mga kababayan po natin dyan sa may Cagayan Valley, dyan po sa bahagi ng Isabela Province at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Sa probinsya po ng Pangasinan at mga katabing probinsya dyan sa may Ilocos, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa probinsya ng Benguet at mga katabing probinsya dyan sa Cordilleras, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Kapag nagawi ko kayo dyan sa may bahagi ng Bicol region sa Southern Luzon area, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. Habang dito sa Mega Manila, pwede po ninyong subaybayan ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Cagayan Valley region, maraming tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan sa Bicol region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impunto launa na sa hapon. Balik na rin sa pagpakalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kaga impormasyon rin sa aton sining karon nga pagpangalagada. Istoryahan naton ining pagkadakop sa tatlo ka mga personalidad nga nakuhaan sang masobra 3 milyones ka balor sang illegal sining droga kag sandig diri sa pagpanghusisa nga ang duwa miyembro pa sang termite gang nga may ginpang sulod kag ginpang kawatan diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Lakip kasi na diri karon sa aton sining mga kuturan ang Iloilo City Police Office. Pagkigangot man sa Land Transportation Office, may kantanan sa sining insidente nga natabo dito iya sa may Sunset Boulevard na kung sa din may naga-jogging, no, nga duwa ka mga babayi, no, di kag dito banwa may naga-park nga isa ka puti nga salakyan daw mini SUV ini siya. Dito kag nagahimo sang kabastusan ang nasambitan sining sakay, no, sang sining puti nga salakyan
si Police Colonel Parilla ang nagpabutyag nga way sang lugar sang kasubong sini nga mga hilikoton or buluhaton pinamatasan aktwasyon sa bahin niya sang syudad sang Iloilo. That is why nga nagpakigangot na inikaroon ang Iloilo City Police Office sa bahin sang Land Transportation Office agod nga matumod kung sino ang tagiya sining nasambitan karon iyang puti nga slakyano sa aton sining karon iyang mga kabumbo. Standby sa aton sining mga kuturan kag i-check taman karon ang latest ginagaklinabo dito yan sa may banwa sang Miagao sa sining first day sang duwa kadlaw nga pag-aprigayon sang pag-ugyon 2026 o kon ining Interagency Territorial Defense Operation Exercise. Yari karon sa aton sining linya ang spokesperson sa Iloilo City Police Office, si Police Major Sheila May Sangrines. Major Sangrines, ma'am, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon kag good afternoon sa tanan naton nga mga kabombo. Isa na naman karon ka makabignaton madinalagon nga operation lakip dira ang Iloilo City Police Office sa pag patigayon man sang Police Drug Enforcement Unit or group ining pag-aresto sa pinagi sa bypass operation sa tatlo ka mga personalidad sa distrito iya sang Mandurriao kag Tuman kadako ang balor sa illegal nga droga nga na-recover sini sa ilak and sang pagpanalom pagin sa pagpangusisa. Major Sangrines, ma'am, natukiban nga ang duwa miyembro sang termite gang. Major Sangrines? Amo na ang gina-coordinate naton no sa aton nga PNP Drug Enforcement Group or PDEG. Kay it so happen nga ang aton nga PDEG basta mga dalagkuan ni nga mga operasyon kag trabahohon parte sa kampanya ta kontra illegal nga droga amo gini ang ilaya nga ginatutukan and of course in coordination man kag sa bulig man sang mga territorial unit kaangay naton diri sa ICPOAB kay ti ang nanging target isa sa mga barangay naton diri. Pero it so happen because man gani nga nagalinglinganay kita sa aton nga mga dokumento kag ang aton mga trabaho, naga-compared notes kita. So ang hindi malayo nga ang termite gang may mga agi man diri sa syudad sang Iloilo. So amo ni nga naglutaw nga ti ang aton nga target is sulbaron ang problema ta sa illegal nga droga. But amo ni may information nga may angot man ang arestado naton sa dako ni nga drug operations sa mga nag-operate man no nga ginaligar mga termite gang diri sa syudad sang Iloilo. All right. So nagapati pabalag kamo Major Sangrines, ma'am, nga ari lang diri sa syudad man sang Iloilo ining mga katapo pa or iban pa nga miyembro sang termite gang? Padayon ang pag-validate pero kay ti dako ang bulig sang ginlunsar naton to bala sang nagligadi sang aton City Intelligence Unit sang programa tabala nga ihutik kay chip nga ang tanan nga mga information of intelligence value may ara na kita didikar kitya nga numero nga pwede na nila dira mahatag or mahutik kay ti ang concern ta sadto is since nga alerto kita di kag nagabantay sa syudad sang Iloilo pagkatapos naton nga ginbiktima sang termite gang mga kaipin sa nga probinsya ginigo man or banwa no. Yes. So ano pa nakita naton dakong bulig sang mga pumuluyo, sang mga gwardya, sang mga kabarangayan nga kung may mga hindi kinaandan nga mga giho gina-report nila whether validated o kung hindi man unverified gina-check gyar sa police, ginasaway, ginasita. So bisan pa paano kung naga-target sila or nagapaminsar man nga mang biktima naman diliwat so mapunggan git. So wala ta kabalo nga hindi lang gali illegal drugs no ang ila sini nga ginatutukan kundi pati man ang ila nga mga hindi manami nga hilikoton. So
amo na ang subject no do continuing ni nga operations matabo bumbot siyam komo nga naglutaw nga ti daw konektado ni sila sa termite gang. According sa inyo information, Major Sangrines, ma'am, tatlo gid ini sila or duha lang sa tatlo? Wala kita sing specific gid nga information kay ang detalye sinidiri bumbot siyam ara gid sa aton nga PIDEG kag padayon pasubong nga trabaho man no sang aton nga mga operatiba especially sa mga intelligence operatives naton kay sang mga pila naton ka mga investigador nga nag-uyat to sang mga kaso sang termite gang. So hindi pa ko kang confirm git no kung tanan-tananin sila isa sa ila duha sa ila or ubos gid sila or kung sino pa man ang malink nato ni sa ila. Ang concern ng abi gid namon man sinidiri is dako ni nga bulig no kay na-address ta na pungganta ang posible nga kung sino naman ta ang sunod nila nga target and at the same time ang kampanya ta sa illegal nga droga madako-dako ni ang nakuha subong sang aton nga PIDEG kag sang ICPO. All right. Now, ma'am, i-grab ko na lang opportunity. I-shoot na lang ang palamangkutanon si Mo with regard sa sining hitabo bala dito sa may Sunset Boulevard. May ara siyang statement diri nga ginpagwa si Colonel Parilla nga daw ma-coordinate siya sa LTO kay dismayado siya sa sining nasambitan nga hitabo nga hindi mayo para sa duha ka mga babae nga naga-jogging. Major Sangrines, ma'am. Yes, personally nagapasalamat kita kay pagkabalo naton sinidiri or pagkapalabot sa aton sinisang natabo nga ini dira sa Sunset Boulevard. Insigida no ang opisina talatapan mismo sang aton maukod nga regional director dira sa LTO Attorney Hedespan nang nakapakig-angot kita through phone kag naka-reply man nga maghanda gid sila magbulig para malabot no kung sinutong nagapanag-iya sa salakyan nga to nga ginaaligar nga involved sa ginareklamo nga ng bastos sa ila. And dungan pa dira ang aton nga chief sang aton nga City Investigation Detective Management Unit ginmanduan naman sang aton city director nga formally magpadala sang official communication sa office ni RD Hedespan, Attorney Hedespan para nga ma-verify ang records sa tong salakyan nga may nag-provide man sa aton sang specific nga plate number kag other mga details sadto. And we are also expecting within this afternoon nga ang aton tong mga biktima or uploader makabisita diri kay sa bulig man sang mga pila ka mga concerned citizen kag sa inyo sa katapos ang media nakapatigayon na kita nga makapakig-angot sa ila mismo. So we will extend all necessary help sa ila kay kita sabayin sang ICPO kapin pa kita God advocates man former chief sang WCPD. So zero tolerance gid diri no ang pamunuan sang ICPO. All right. Now, labing una pa lang ini nga hitabo nga gin-report dira sa ICPO or nabaton abi nga report sa ICPO regarding sa mga kasubong sa nga hitabo, Major Sangrines, ma'am. So as far as my memory recall, daw pa lang ini naton man na dumas nga may mga report ka nga sini. Okay. So sa karon identified na may mga details na ang ICPO, may holdings na kita sa sining sanday sino adtong or tag-iya mismo gali sang salakyan na ma'am. Ara na kita lead kinanglan gid nato lang official nga verification or validation sa LTO. And wala naman kita problema kay mismo ang aton nga regional director dira gid ang nag-provide sang mga initial updates sa aton as to the details. Kag kung ano ang pwedeng obrahon naton sa pagpakig-angot naton sa ila talatapan. So ano kabugat ayhan na Major Sangrines ang possible nga mga penalties or complaints nga posible tubangon sang
duhato or personalidad nga ara sa salakyan naghimo sa hindi mayo nga buluhaton? Well, depende ina no sa dalagan sang kaso kag pag-follow up sang aton investigador. But initially kung magwarrant sa nakita naton nga this is a form of kabastusan, may bawal bastos law kita. So among Safe Spaces Act naton nga law. So ginatan-aw naton nga pwede ma-consider siya. So depende pa na no sa resulta sang investigasyon sang aton nga SIDMU or City Investigation Detective Management Unit. Alright. Sige, with this information kag sa Tiyempo, as always, Major Sanglinas, ma'am, salamat gid sa paghatag diri sang Tiyempo man sa Bombo Radyo Iloilo. Salamat gid Bombo Cham, kag maayong hapon. Deri wabit si Police Major siya may Sanglinas, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. The joint operation but ang lead team amo iya ang PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit. Natigayon ini nga gingasa ang bypass operation sa may barangay Bulilao sa distrito iya sang Mandurriao. TC alias JR ding ginatudlo sini nga subject kag mag-utod sini iya nga alias Jonel kag JR, no? Nga kung sa diin ginaligar mga miyembro sa termite gang, nakuha ang nagalapot sini 1,020 grams nga ginasuspitsuan shabu nga may aras ang standard drug price nga 6.90 or 6,939,000. Mga lapit 7 ka milyon. Lakip na na-recover isa ka medium size sa plastic nga sachet. Di saton sining mga kabombo, no? Ang bypass man is 13,000. Saton sining mga kabombo. Naunong karon sa lakapsel sang Mandurriao PNP. Ining nasambitan karon yang mga suspitsado. Kon madumduman pa sa aton sinikiron niya nga mga kabombo naglupok ining pangalan sang termite gang diri sa bahin sang Iloilo. Una-una ni Agosto tuig 2024 sa aton sining mga kabombo ginransak ang Iloilo Supermart dito sa may distrito sang Haro. Kung sa diin ang mga suspitsado naghimo sang tunnel nagkurukot-kot sila. Padulong dito iya sa may drainage pakadto sa makasulod sila sa may nasambitan sining Supermart. Nataban sini nila ginapayag sandig sa report 1.3 million pesos. Sa December 2025 naman ginapatihan, no? Sa aton sining mga kasimanwa iniman silang nagsulod sa Ungka Pavia, Ungka 2 Pavia through the drainage system man Japon. 30 milyones pesos sa aton sining mga kabombo nga balor sang tawag sigani alahas kag subong man 500,000 nga balor sang kwarta dito niya sa may Ungka 2 Pavia. May isa pa gini ka insidente, engineer mo do Dueñas to, no? Sa madumduman naton sa aton sini nga mga kauturan ginransak man Kalinog hindi Dueñas, Kalinog, no? Amo man to ang plastada sa pagsulod kag pagpangawat sining nasambitan karon iya nga mga suspitsado. Nga tubtob sa sining matinion kung sa pagpanulod-sulod lang nila sa mga dalagko sining nga mall, kag jewelry shop, way pa ni sila madakpan pero sa bypass operation nga ginakasa karon sang PNP Drug Enforcement Group, no? Joint operation sa Iloilo City Police Office sa aton sini mga kauturan natiklo gid ining 3 ka mga personalidad nga ginapahayag kag ginapatihan miyembro sang termite gang.
Sa aton sini nga mga kabumbote, kung miyembro gid man ini sila sa termite gang, sa aton sini nga mga kuturan, kung why ni sila matiklo sa bypass operation, ano pa ginaihan ang masunod sinadriya nga posible iguon sini nila? Kung madumduman nyo pa sa aton sini nga mga kuturan, may area man diri sa Jimba, sa Guangco, to nga nagpakuno-kuno sila nga, taga, ano sila kuno? Taga, telecommunication sa company sila kuno, mga nagatrabaho sila kuno sa telco. Tapos to isang pagpangusisa to ba dito patuya sa Estados Unidos ang ilang sini nga kompanya sa aton sini nga mga kabumbo. Pero isang yapon sa aton sini nga mga kuturan, mayo ni kay nagkaladakpan ini sila sa bypass operation. Kag bangod nga lapit or kapin 7 milyones sa pesos ang balor sa illegal sini nga droga nga nakuha batok sini sa ilaw na recover sa ila sini mga biyan ti ginalantaw sina diri nga malawig-lawig inang ila sini nga tiner sa sulod sang prisuan, hindi lang kay malawig-lawig, no? Ti mag 7 milyones sa makon mus na banwa nga volume sang illegal drugs ang nakuha sang pinig sa sining 3 ka mga personalidad. Malawaan lang ni sila sa sulod sang prisuan na hindi na sila guro makagwapa. 18 minutos na nakaligad sa takna sining alauna kag subong man may lead na ang Iloilo City Police Office matapos nga sang mabaton ining report nga mayara sang naghimo sang kabastusan diraya sa may Sunset Boulevard. Nga kun sa diin ti grabe gid ang kakulba kag kadismaya sang duha ka mga babaye nga nasalapuan ang kasubong sining buluhaton sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tiway gid gani maggalaom diri banwa ang duha sini ka babaye nga amo sadto ang ila sini nga masaksihan kay ang katuyuan lamang sini nila amo yang mag-jogging kag mag-ehersisyo. Ti may naga-standby na galito nga duha ka mga lalaki sa sulod iya sang tawag sing gani manwa sa sulod sang salakyan, no? Ining salakyan ni mini SUV ni siya, no? Sa aton sini mga kabumbo, familiar kamo sa Toyota bansa, amo na siya, no? Sa aton sini matag palamati, dito sila nagatiner. Ara sila iya sa sulod, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, mga hamako nimo la city sang agane, no? Una, abisang nakakita, nagapangihi lamang ang lalaki sa iya sining salakyan. Pero sang amat-amat nagli-engineer nga nagapalapit sila sa salakyan mo na sus, dito iya banwa kag nasaksihan niya gid ang hindi gid dapat sining nga masaksihan. Kay nagli ito ya? Pamilyar kamo sa una sa ginampangan mga batang 90s bla, pamilyar kamo watuse. Si Bumbo Judel, balaan gini ni Bumbo Judel mo. Ang watuse bla Bumbo Judel, ibagin mo sa siminto mo na Tapos di bla sang una ginambala ka ng kabalo ka maglugo sang watuse, no? Pag masirit sang watuse mo na ibutaw si wo ka wat mo nalugo mo jud tudo. Tinginalugo ina to yang watuse gali sa sulod sang salakyan. Por Diyos por santo pinagaba sa sining lalaki ang patal pagid sini nga istorya nga ginkakulbaan pagid sang duha ka mga babaye kay nagtulok pagid saya sa duha ka babaye, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag ginpakita niya pa ang iya sini nga transmitter nga naga-transmit sang nagkalain nga mga signal. Sa aton sini nga mga kasimanwa, dali-dali man sa kuno nga nagsakay sa iya sini kasalakyan, matapos nagambala nga babae nga bidyuan ta ka. Domos na bla. Pero anay
nagdistansya, naging sigurado ang mananay sang duha ka mga babae nga malayo na sila before nga nagkakuha sang video, no, sa aton sini nga mga kabumbo. That is why nga kung makita ninyo sa aton sini mga kuturan medyo nagatras na dire ang nasambitan sini nga babaye, no, sa aton sini nga mga kasimanwa sang makuha niya ining nasambitan karon iya nga video. Oh, sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh, hindi gid man na maayo kag ang good news sila dire para sa duha ka mga babaye, no? May lead na ang Iloilo City Police Office kag suno gani sa kay Police Major Sheila May Sangrines nga gilayon ini sila nga nag-coordinate sa kay Director Didoy Hiduspan sa LTO, and then nagbulig dito para nga maghatag sa mga details and i-formalize na lang, no? Ining nasambitan nga karon nga reklamo para nga maserbihan or shall I say ipatawag man sa aton sining kapulisan ang ilang sining atensyon, sa bahin karon iya sa Iloilo City Police Office kay sandig diri sa statement nga ginapagwa sa Iloilo City Police Office sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Suno diri sa kay Police Colonel Wilbert Parilla, irresponsible behavior has no place in the city. No? Iloilo City Police Office under the leadership of Police Colonel Wilbert Parilla ang nagmando sa immediate investigation sa alleged exhibitionist incident along Sunset Boulevard nga naglapta karon iya sa social media kag nagtuga sa pagkaalarma sa mga individual nga nagagamit sa area. Sandig sa aligasyon, nagajogging duwa ka mga babaye, no? Sang Lunes sa aton sining mga kabombo, Lunes ang aga, sang na-encounter nila ang lalaki nga may naga-selfie, no? Ginalingaw niya sining kaugalingon sa aton sining karon niya nga mga kabombo. Tigin manduan dayon ni Colonel Parilla nga ang mga investigador nga magpatigayon sa fact-finding sa surround sa palibot sa insidente, i-identify ang mga individual, no, kag i-determinar ang possible violation sa layi sa aton sini nga mga kabombo. Ginahatagan man sini nga kigo ni Colonel Parilla nga ang insidente ginaimbestigaran, hindi kuno dapat ini mag-overshadow, no, sa aton sini karon nga mga kauturan sa overall peace and the security diri sa syudad sang Iloilo, no? Isolated incident kag unfortunate ini kag hindi kuno ya dapat nga magtuga ini sang kun ano man dira nga kalainan abi sa bahin iya sa mga nagabisita diri nga naga-enjoy sa mga manami nga kaladtuan diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. The city remains peaceful, safe and secure. Kag gina-encourage ang publiko to remain vigilant and immediately report any suspicious or inappropriate acts to the authorities so that appropriate action can be taken ahead. ICPO will be coordinating with concerned individuals, partner government law enforcement agencies, and reviewing available information that may aid in the identification on the alleged suspect. The public is also encouraged to cooperate with authorities by providing any relevant information that could help the investigation. The ICPO remains committed to ensuring the public spaces such as the Iloilo Sunset Boulevard remain safe and welcoming for all members of the community. So may lead na and burubantayan naton ini kay base sining mga hapon or tinakna dugay-dugay, may development na natuhoy sa nasambitan sining insidente. 26 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na pagbalik naton na banwa ining interagency territorial defense operation exercise, no? Nagatakop na ang una sining adlaw. Check na tontong balita ni Bombokrel. Balikan ta pagkatapos ginamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Oras! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 14 to 20, 2026.
Ang Technocrats Band, along with their great selection of old songs that are largely from the past years, ang liwat nga mangin inyo sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa ining nga Hunyo 20, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala di Iloilo Mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plaswala di Iloilo. Sa Hunyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Celebrate one of the most important days of the month sa Plaswala di Iloilo. Kaupo ng Val Trouble Band sa concert at the Plaza, Father's Day Edition 2026. Kicking off alas 6 ng gabi sa Hunyo 21, Domingo. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery.
patyon o kung unplug gilayon. 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Miliesa. Nagtakop na ang unang adlaw sa Interagency Territorial Defense Operations Exercise o kon ITDOX. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa ginatambungan ini isang nagkalain man nga ahensya sa gobyerno. Lakip na sila diri ang gobernador kag pila ka mga local chief executive. Sa probinsya man sa Iloilo, ara man dito presensya kagayna sang alkalde sang banwa sang Miagaw Iloilo nga si Mayor Richard Dagarin. I-check naton ang naging senaryo, naging plastada kagina sa ginpatigayon sini iya nga Interagency Territorial Defense Operation Exercise. Day 1. Bombo Krill sa report, please go ahead. Nanging madinalaon diri ang labing una nga aktibidad sa nga Interagency Territorial Defense Operations Exercise na amo ang civilian spillover management scenario sa Barangay Sapa, taga Barangay Kiray, Antakas, diri na sa Banwas sa Miag-Aw. Baling sa ini nga scenario, Bombo Champion, pagwa diri nga kalara sa missile attack sa bahin sa Luzon, Mindoro, kag Palawan, sa diin na madamo sa mga refugees o displaced individuals ang nagpadulong diri sa may southern parts sang Iloilo paagi man sa kadagatan. Diri ginpakita sa exercise kung paano ang pagbinuligay sa mga otoridad as mentioned diri nagkalain-lain nga agencies sang aton nga government amo ang Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, ug mga local man naton diri nga mga ahensya sa Miag-Aw man nga local government. Kaya diri ang ginpakita man ang paghatag sang mga naglain-lain man nga bulig. So halin sa barangay, halin sa baybayon sang Barangay Sapa, kung sa diin dito na naog ang ining mga refugees sa sakay manabi sa mga bangka nga gina exportan sa Philippine Coast Guard or mga katapos ang Philippine Coast Guard. Kung sa rin isa-isa na sila secured to make sure na secured ang ining mga individual as well as man na secured sila na magsulod sa banwas sang Miag-Aw at iwala sang dala diri nga mga dinadumilian nga mga bagay kada gina-make sure man ang ilang security. So may mga exercises man nga may ara nga mga aktor nga nagapakita nga may mga pinapilasan, may mga may ara sang different man diri nga mga ginabatsyag man abing nabalatian kaya gina-assess ini gilayon sa medical team sa medical station area sa nga ginpasukod diri sa may Barangay Sapa. So isa ini sa sugyat kaya ginpatigayon man diri or lakip man sa exercise diri ang paghandle sa mga ginadudahan nga mga espiya nga foreign nationals. Kaya mention diri ang mga actors diri ang may ara diri sa ilang naga-act as a foreign national. Pagti diri gina-make sure man nga kung paano bala i-handle sa ating mga local in uniform security personnel ang amo ini nga klase sang scenario if ever gid man nga matabo siya diri sa may southern part or diri sa may Banwas sa Miag-Aw. Kaga gina make sure diri nga isa-isa ini sila gina check from baybayon sang Barangay Sapa. Gindala ini sila through ambulance, through PNP mobile patrol, mga salakyan sang aton diri nga mga Philippine Army padulong naman diri sa Regional Evacuation Center sa Barangay Kiray, Takas, sa iman gyapon nga banwa mga banwa sang Miag-Aw. So before man magsulod sa evacuation center, gina-make sure nga gina-check man ini sila may ara diri naman kumagagin sa pupo na naman ini sila sa CSWDO o kon MSWDO mo man ang DSWD TTS mention aside sa mga security personnel naton nag-review man ang mga local agencies pareho abi diri sa DOH, DSWDO to make sure nga ining mga refugees ang gina-portray sa mga refugees sige natatap sang insakto. And as mentioned man diri nga ining mga refugees naton nga nag-act man mga kabahin man ini sila sang aton diri nga mga personnel, some security personnel may ara diri nga mga army mismo
ang nag-act man bilang displaced individuals. Kasi kung makita natin bago sa atin ng mga videos dira, no, nga gina-play man natin sa atin ng social media accounts na nagsakay gid ini sila, no, gingamit gid nila diri ang mga salakyan, ang mga vessels ng Philippine Coast Guard para mag-act gid as a reality or actual gid na scenario. So halin sa bantayon padulong diri sa regional evacuation center, and as mentioned, ang ining labing unang aktibidad nga naging madinalagon, no, mga nagdangat puro ini siya malapit 2 ka oras na pag-execute sang ining nasambit na scenario kaga kumaga tayo yun organisado ang ila diri nga pagpatuman makita man naton sa mga dalanon ang mga ambulance, no, or ambulansya ang inuwanggid to make sure nga ti-active gid ini nga ginapatigayon nga mga scenarios sa una na scenario sang interagency operations exercise. Naga-sound ang ilang siren. Yes. Kay do ka budlay ako imagine Bombo Creel nga naga-uwang ambulansya. Yes, kay ti kung ginapamangkot man nato, no, kay ti upod man ng mga barangay tanod, barangay official, sa mga nasakop man nga barangay, nga tibogin practicean man nila for pila man ka adlaw para man bala ma-execute kag tigin pahayag man gani diri nga ti gin make sure man sang banwa sang yadaw nga ti may ara sa proper information dissemination, no, para man hindi karangkaran, no, o kung nag-renewal man abi ang mga pumuluyo, especially after sang ini nga first scenario, as we mentioned, mag-abot alas 2 subong hapon babot sa may ara pagid nga isa ka activity, no, nga pagahiwaton. So man na naging well coordinated, so hinimo gid nga organisado ang ining pagpatuman sang mga scenarios or exercises diri sa unang adlaw diri sa banwa sa may Miagaw. Kaga diri gani ginpahayag manon ni Governor Arthur Defensor Jr. nga ti ining exercises kay as mentioned duha ini no kaadlaw ang sa kabuasa kung sudiin sa masaylo na naman sa banwa sa San Joaquin. Ginpahayag diri ni Governor Defensor Jr. nga ti kabahin lamang ini sa pagpaghanda, no, kaga capability building efforts sa provincial government as well as man ang mga partner agencies para bala ma-make sure nga ti as mentioned madamo sang mga kinagamo, no, luntas abi sa pungsod. So para man to make sure nga may ara sang preparation ang aton diri nga probinsya or bugos man diri nga Pilipinas. So ilabi na gid ang aton nga probinsya kay amo ini ang first ever nga operation exercises diri sa Maya Visayas, no, sa bugos gid nga Visayas. Kaya mo na nga gintinguan gid ini nga dapat organisado man ina siya kag na-make sure nga tanan nga mga agencies nato nakahibalo kung ano diri ang pag-organize, pag-coordinate sa isa kag isa once may ara sa nga mga scenarios nga magaluntad, real scenarios na gid nga magaluntad diri sa probinsya sa Iloilo. And then ginklaro man niya nga wala sa actual na pagpamaho diri sa seguridad sa probinsya. Kaya basi kung naging obra ini exercise kaya may nabaton na diri nga mga pagpamahaw aton nga mga opisyalis, but then klaro niya diri nga wala sang pagpamahaw, no, nga nabaton man abi diri o kung halin man sa sang pungsod. This is just an exercise kamban ni Governor Defensor Jr. para man ma-secure gid kag mahambal sila nga well-prepared, well-trained ang mga security personnel diri sa probinsya sang Iloilo. So yari pa bati na to naging interview diri sa Bombora de Iloilo kaya Governor Arthur Defensor Jr. Una, thank you very much sa ating mga partners in media for helping us. Pagtulong ninyo sa pagpapaintindi sa ating mga kababayan sa ginagawa natin ngayon. Yung ating interagency territorial defense na ito or ang Pag-Ugyon 2026. This is really an exercise. It is an exercise for
The whole Iloilo provincial the whole Iloilo province family under Bagong Pilipinas na presidente, under the more progress 4K for more progress mantra of the Iloilo province in mobilizing our people, our partners, our resources in facing the threats that we can face. Why are we doing this? For as long that we continue to experience what we are experiencing na sa buong mundo, hindi natin mapapagkaila na ang gera ay nangyayari. Nangyayari ngayon yan. Sabi ko nga kanina, like floods, like earthquake, like typhoon and pandemic, invasion and war can come for as long as the human race or the whole world has not yet reached a level of humanitarian consciousness as to lose the tendency for conflict. We should be prepared to protect our people. This exercise is not directed to any particular party. It is as based on what we are experiencing right now in the Philippines. Nilatag sa inyo kanina ang Executive Order 111. Doon base sa mga threats na yun, ang ginagawa natin, we are warming up our again, sabi natin, we are rallying also our people. We are motivating our people para magising tayo na kung hindi tayo nga uulitin ko yung sinabi na kung hindi tayo mag-ayos, maaaring maapi tayo. If we don't shape, we can be oppressed and we can be influenced. So, we are not saying that that will necessarily happen. At uulitin ko, so long as nandyan pa rin tayo sa ganitong level na development of our civilization sa mundo na hindi pa rin nawawala ang gera, mga ganyang bagay. Kaya dapat nakahanda tayo ng protection. Again, protection na pinaliwanag kong 111 natin to protect the general welfare, to protect our people. We're not here to project. We're not here to go offensive. Pangangalagaan lang natin yung tao natin. Kasama lahat at ang buong Iloilo Province community, mga buong Pilipinas. Si Governor Arthur Defensor Jr. ng Bombachang, tagat si diri as mention man nga ang preparasyon bala diri sa Banasang Nigao, pahayag man diri ni Mayor Richard Garin na halin pa sang niligad man nga bulan ang ila diri nga public information dissemination to make sure nga hindi bala masibot no ang mga pumuluyo diri ang mga residente. Kaya mention malapat ang area nga ahiwatan sa ining nasambit ni exercises. And as we mentioned, una pala nga exercise ang natapos sa buong adlaw and dinalauman sa buong alas 2 mag-aumpisa naman diri ang ikaduha nga exercises kung sa din ginapahayag diri amo ang missile attack. So tawon na kung may ara kung so bali first part pa lang gali, Bubukril, first part pa lang. Yes, exactly what mo sa. Okay. So first part pa lang to kagina. And sa buong nga hapon, may ara pagid sang isa nga pagahiwaton amo ining ginatawag diri nga missile attack no. So ginalauman nga ano naman ang lihok nga pag-aobra sa aton nga mga security personnel as well as local government unit once nga dirigid ang pag-atake man abisang missile no. Dirigid mismo sa may Banwasang Yagaw kung baga kung ano ang response simulation sa missile attack diri man sa probinsya sa Iloilo kung tingin tayo no ni Mayor Richard Garin nga ang preparasyon sang Banwasang Miagaw ang ginahimo gid sa sulod man sang pila ka bulan to make sure gani as we mention nga hindi bala kulbaan ang mga tawo diri para mahibaluan nga this is for only exercise nga ginaobra sang aton diri nga mga security personnel ang payag niya no nga suportado gid sang mga local government units sila mismo nga mga alkalde diri ang ining inisyatibo sang aton nga Iloilo Provincial Government para man ini sa kaayuhan sang tanan, kaayuhan gid mo kag security mga pumuluyo
Kasi ang pahayag niya, nag-provide lang ang LGU isang mga kinahanglanon sa aton dili nga mga security personnel kay mismo ang aton nga mga security personnel ang naghihimo sang lihok sang mga actions dili para man nga masolusyonan ang ining mga kaangay nga problema if ever no nga magkadto diri naman sila ang o kung magtugad or magluntad diri ang ining mga klase sang scenario sa probinsya sang Iloilo. So yari ibabati naman naton ang naging pahayag diri ni Mayor Richard Garin. Well, first, what if it will happen? So, these foreign invasion exercises, what if it will happen? This is a guide for us, local government units, on what to do. If it will happen, of course, the armed forces of the Philippines will take over. So kami, ano ang manimuon sa support that we will give all the support to the armed forces of the Philippines. Tanan nga resources ng local, we will support them sa makaya naman. So it will be taken over by the military in case na may mga situations like this. So sila yung may expertise how to command, no? Ang preparation o kung mag-attack ka mo da, anong pag-ubra, di na naman kaya. Kami we will always support the armed forces of the Philippines in situations like this. But ang preparation, what we did, conferences sa mga tao, karon may simulation kita, what if is may invasion sa baybayon. So, how to transport them, how to evacuate the whole barangay into a safe area. What if kung may tama sa missiles diri? In-imagine na natin what if it will happen. So, command, we get all the directives from the armed forces of the Philippines. Kami we will issue executive orders. We have to support the military, the national, or the armed forces of the Philippines. At least, kami ng mga mayors, guided kami on what to do if situation will happen. In terms of information dissemination sa public, parang hindi man sila magsala kay ma-misinterpret nilang activities as a real scenario, ano ang mga gipangimo natin mayors? Proper information. May Facebook, may radio, may local radio, ang Miagao. And through our barangay leaders, tanan, they were all properly informed. Ilan naka-series of meetings. Don't be surprised kung may lupok. It's just an example. Black ballot wala na. So, at least we'll start na sa simulation. This is 2 days simulation. We prepared here for Miagao today. And tomorrow we'll be in San Joaquin. Inaya sa Joaquin may invasion sa mga vessels naman. Diriya sa Miagao is missile attack na simulation and how to evacuate people. Si Miagao Mayor Richard Garin Bombacham, no? And muna ang duha ka exercises nga pag-tigayuno, no, tagahiwaton diri sa banwa sa Miagao kag tibwas nga adlaw diri naman sa bangin sang banwa sang San Joaquin kung sa diin ang exercise nga pagahiwaton amo ang simulated coastal defense kag anti-infiltration operation, no, nga ti ororupod na naman diri ang aton nga mga nakilain na ahensya sang gobyerno kada ginalantaw diri nga kung ano man ang mga kapatahan man abis ever, no, at least nabalaan na nila kung ano ang pwede pag-idugang na mga actions or lihok, no, sa ining first ever na interagency territorial defense operations exercise na tigin pangunahan gid ini sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Bombacham. All right. Mga balita, no, direkta diri sa Banwa sang Miagao, ini si Bombo Crepan Salis Meliaga and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Krill Milieza. So, ang unang part sa exercise nangin man din nalagon. May another round pagid sang exercise sa mga lastos subong nga hapon. And then tomorrow, sa Banwa naman iya sa San Joaquin na Iloilo. 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa.
ang Iloilo City Government sang way pa makalakat bala si Mayor Raisa Treñas nagpamangkot ini siya sa Department of Interior and Local Government. May kang tanan sa legalidad, no? Kag subong propriety sang pagbalik sa full 5 days on-site work arrangement sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Kaya ti kung madumduman nyo to, may ara kita sang 4-day work week to. Sandig sa memorandum circular ni President Bongbong Marcos. So may ara na or nagbalalik na sa normal nga 5-day work week. Pero sang pag-check dire sang CTDILG ginpayag sini nga since nga way pa man iya ginlift or way pa man ginlift sang presidente ang iya sini nga unang pronouncement ang panindugan iya sa city government nga magapadayon ang arrangement 4 days sa work week sa on-site and then may 1 day nga work from home sa paghatag sa tulid sini nga detalye. Yari karon sa linya naton spokesperson ni Mayor Raisa Treñas si Ma'am Joy Gursal. Ma'am Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. All right, Ma'am Joy. Could you walk us through sa sining 4-day work week kag sulat ni before or query ni Mayor Inday Raisa Treñas before pa man siya naglakat on a official ano ganing tawag sila travel no ni Mayor. Yeah. Yes, Ma'am Joy, go ahead please. Yes, Bombo Cham, as far as I know no, before ni pa Singapore ang aton nga alkalde Mayor Raisa Treñas, ang Iloilo City Government nagpangayo inisang kaathagan sa DILG regarding sa legality sa pagbalik sa nga full 5-day on-site work arrangement. Kay sa latest nga Crisis Management Council meeting sa nga Iloilo City, may ara na nga recommendation kontani ang aton nga Crisis Management Council sang pag-resume na sang regular nga 5-day work week no after ni sang pag-review man kag ang assessment sang aton sining current situation. But para nga masigurado lang naton kag hindi man mabalikan ang aton nga gobyerno, nagpangayo kita sang legal opinion man sa DILG kon mahimo na ini nga makabalik since nga I believe wala pa na lift ang declaration sang aton nga presidente sa national energy emergency diri sa pungsod. So sa response ng DILG gin-clarify nga ang existing nga 4-day on-site work week kag ang 1-day nga work from home arrangement nagapabilin sa gihapon nga exist no or align sa gihapon sa aton man nga national directives, particularly ang Memo Circular 114 kag ang Executive Order number 110. Gin-emphasize pagidiri sang DILG ang ilang legal opinion nga ang authority para nga magbalik kita sa 5-day work week naka kumbaga ara sa aton nga presidente since nga siya ini ang nagpapanaog man sang I believe hindi kita magsalado March or April no ang iya sini nga directive. So kita diri sa Iloilo City Government Bombo Cham magapadayon kita sa gihapon sa aton implementation sang 4-day on-site work no kag ang alternative nga work arrangement samtang nagahudlat kita sang dugang nga guidance sa national government. Ang aton nga alkalde before siya nagbiya diri sa Pilipinas kag nagpa Singapore for an official business travel, gin pasiguro gid ni Mayor Raisa Treñas nga sa pihak nga nagapabiling kita sa 4-day on-site work kag alternative work arrangement kon adlaw sa Biyernes ang aton nga serbisyo ang paghatag naton sang pagdulog naton sa serbisyo sa aton sini nga mga pumuluyo sa mga Ilonggo ang nagapabilin sa gihapon nga efficient Bombo Cham. All right, applicable ini Ma'am Joy sa mga job hire and regular employees ining
4-day work week tapos Yes. mayara sang work from home? Yes. Actually ang aton nga work arrangement depende sa department sa Bombocham, no, nakadepende ni kung applicable, but kalabanan sang aton nga mga employees during Friday naga field work, no, ara sa field para nga kumbaga kiti part na siya sang aton nga kumbaga ang Biyernes naton is either nga may kita nga work from home or field work naton Bombocham. All right. With this, Ma'am Joy, thank you so much. Good afternoon. Salamat gid kag maayong hapon. Deriwabit si Ma'am Joy Gurzal sa pag-clarify dire sa pila ka mga punto kay ang query was made before pa man iya nga magbiya diri si Mayor Raisa Treñas, no, para nga ti mapasiguro man nga ti naka-align sa pagsulundan sa aton sini iya nga gobyerno, no, sa aton man sini karon iya nga mga kauturan. By the way, update lang ha sa aton sini nga mga kasimanwa, nakasulod na ang mga resource person katapos ang media kag ginahulat-ulat lang ron ang pila pagid sini ka mga opisyal sa aton sini nga mga kabombo para nga masugura na ining Blue Ribbon Committee dito iya sa may area sang isa ka lugar, no? Sa nalipat ako sa area bombo John Dave, engineer kay kagina balabagan ini sila kay sandig diri sa management sang venue hindi na iya madayon, no? Sa bahin sang Double Gem EDSA Garden Events, no? Nagpagwain ni sila kagina sa official statement, now, nga ang Double Gem EDSA Garden Events Place respectfully informs the public that the scheduled Blue Ribbon Committee event at our venue will no longer proceed as originally planned. We would like also to reiterate that Double Gem EDSA Garden Events Place has no affiliation whatsoever with the organizers, participants, or subject matter of the event. Our role was solely that of an independent events venue provider. Any updates regarding the event, including any future arrangements or announcements, will be communicated through their appropriate official channels. We sincerely thank everyone for their understanding and cooperation. Pero may mga development kung saan nakasulod na diri ang Sanday Attorney Respicio, Attorney Topacio, ang 18 former bodyguards ni former Representative Zaldico, and now nagahulat-ulat na lang sa pila pagka mga opisyal man sa aton sininga gobyerno sa aton sinima Kasimanwa sa pagsugod sa ila sininga posible press conference or hearing or kung ano man sinadri banwa, no, nga hiwaton subong man nga adlaw. Anyway, bantayan lang ang mga development diri sa aton man nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo para nga maging updated sa mga latest nga mga balita kag impormasyon. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Richie. Inibulagan ni mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hover. Nagabilin sa imo sa manera nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 14 to 2026. Ang Technocrats Band, along with their great selection of old songs that are largely from the past years, ang liwat nga mangin inyo sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa ining Hunyo 20, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa masuki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo
nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Celebrate one of the most important days of the month sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Val Trouble Band sa concert at the Plaza, Father's Day Edition 2026. Kicking off alas 6 ng gabi sa Hunyo 21, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Dalan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike, magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please,
Thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school butang sa basurahan ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. It's 7 minutes after 2 o'clock. It's a beautiful Tuesday, June 16, 2026. Kaupo ninyo si Tita Regine. And reminder sa tanan ng mga anak dira or sa mga asawa, may Father's Day kita ng celebration. This coming Sunday, June 21. Basi may luyag ka mo dira nga ipadala diri, tribute, beautiful story para sa inyong father, or binalaybay, or poems, or something nga makahatag good vibes sa inyong fathers. So parigid nga ma-share ang ina nga mga istorya na hanungod sa inyong mga fathers. Diri lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Actually, today may ari na kita diri nga pagabasahon isa ka bata nga babayi nga may ara sang luyag nga i-share sa aton about her father. Well, ulop na na kita this afternoon. I hope you're doing good out there. Let's enjoy the stories nga nakaschedule para sa aton for today. Here's our song para sa inyo tanan. This is from Winsett Rose Hakot, Kung Mahal Mo Siya. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Mahal mo siya, pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Siya. Alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin
Kung mahal, na mahal kita. Winsett Rose Hakot, kung mahal mo siya, edi kayo na. 13 minutes after 2 o'clock. And dari na ating first story about her father para sa inyo tanan, ginpadala ni Inday sang La Paz. And by the way, Inday, may number kang ginhatag diri. I was trying to text you, kay tiluyag mo, ipahibaloon ikaw, bago naton basahon ng imong story. So I was trying to text you and only to find out, kulang gali isa ka numero ang imong ginpadala nga number. That's why hindi ta ka malabot. But anyway, nag-email ko da sa imo. So pwede ka pa kahingagaw. Kung why kabalo, nag-email ko da. Please check ang imong inbox nga nag-email ko da sa imo. Telling you nga basahon naton today ang imong sulat. So tininan kita sa pagbasa sa sulat ni Inday sa La Paz, Dear Tita Regine. Ini nga bulan, ginasaulog ang Father's Day. Adlaw sang haligi sang panimadlay. Adlaw sa mga amay. Ang akon story is about sa akon fighter nga amay. Isa ako sa pinakasuwerte ng may maayo nga ginikanan. Naghimulat sila para mapadako kami kag mahatagan sang amon mga kinahanglanon. Labi na gid sa amon pagtuon. Ang ako namay, isa ka manugbulad sang isda sa 5th distrito. Amo ina, ang ako namatan, nga amon pala nga buhian. Gaabot ang tion nga wala man bulad, apang ginapangitaan niya paagi, nga makakaon kami, biskan pamigado lang ang pangabuhi. Damo man diskarte si Papa para makakaon kami, labi ng gid, magtanom sang utanon. Istrikto lang si Papa sa amon. Apat kami ka magutod, kag puro pa mga babayi. Maghambal na siya nga hindi gid na iya. Hindi gid na masupil. Wala man siya nagapangastigo, puro lang laygay nga laygay ang mabatian mo sa iya. Labi na gid kung makatumar siya sang iya vitamins nga whiskey. Makasupot pa kami na iya, Tita Regine, sinako nga lipid kag ibaligya dalabalo namon sang una. May pagka Bertoldo man ni si Papa, as in katig-agid kisa ka iya balatyagon. Isa sinaka time, gadi nalaga na kami ka ako nga manghod, nagabot amon pamulan nun. Nangayo kami sa iya, inugbakal napkin or pads. Ay abaw, ang sabat niya sa akon, arada, damo lapat. Tisang unagid man, no? Sung unagid man tuod, ang ginagamit sa mga tigulang, lapat gid man. Hay, moderno na subong, pads na, or napkin na. So garalain gid kami ka akon manghod. Mayo lang, nakabaligya si nanay, kay nabakla niya kami ka napkins. So nakasaylo kami diri sa syudad, Estar. Una-una, diri mabudlay, kung wala kagid source of income. Haluson gani, makadalawat bugas. Tungod si Papa may green thumb, nananom siya, dahon kamote, kag na-deliver niya sa talipapa, biskan pang bugas-bugas lang. Sa sobra yaman ka pangabudlay, nagmasakit siya. Puwerte gid sadto kapigado, nga sa dahon kamote na lang makabakal ka bugas, hanggop ang sudan. Ang masakit ni Papa, nagahilanat siya. Biskan mainitan siya, hindi na siya kabatsyag kainit. Santion nga ina, si nanay galibod uga diri sa amon barangay. Kag may nakilala siya nga manugbulong. Kinahangla na adto ni Papa tani gani ipa-admit sa hospital
Pero wala gid kami isang tion nga adto. Gikatuan siya ka manugbulong, kag nag-ayo siya. May pagka-psycho man, adto ang manugbulong, kag nakahambal man siya kay nanay, hindi tungod naluoy siya do hindi igid tani pagbulngon si Papa kay kaulibaron kag suplado. Napasmo ang mga ugat ni Papa, natamaan ka pamugat. Kalapad ina asang dahon kamutihan niya na manumano yan na kapabunyag. Siya ang gapangbunyag. So mahilig si Papa magbasa sa mga novels as in libro. Amo ina ang iya kalingawan sadto. Tungod ga amat-amat man lain iya pananaw, ginuntat niya man ang habi niya nga adto. Mahilig si Papa mag-alkansiya, labi na gid kung may emergency, may kuuton, labi na gid sa time nga nabangkawan si nanay. Nakapadala na ako na diri ka story ni nanay kag nagdaog kami. Nabunggit orot gid tanan ang alkansiya ni Papa. Nag-okay ang amon pangabuhi sa nakapwesto si nanay sa sidewalk, baligya ka uga. Wala na si Papa nagsigi tanom kakamote niya. Nag-focus naman repack sa ugahan. Nangin maayo man ang business, biskan ginagmay lang ang ginansya. Nakasupot-supot man. Hindi taman giri kis matalupangdan, nga gaedad ang aton ginikanan. Nga ang panahon, kadasig lang. Naging seniors na sila. Gaamat-amat hinay, gaburbatsyag arthritis, galingin ulo, iban kakalipat, pay si Papa, wala kakalipat, labi na gid pag-abot sa kwarta. Si nanay, gamalipato na tana, inang ma-celebrate namon ang iyang birthday, do isa na ina ka-achievement sa amon. Bisan gamay ang handa, pero kompleto kami, kag pati iya mga apo. Ang akon mga utod, may kanya-kanya na yang pangabuhi, kag ako na lang ang wala. So ano pa, gakakita ko ang struggle sa isa katigulang. At the age of 70, kaya pa ni Papa sadto nga mag-angkas motor. Halin diri sa city, pakinto distrito. Kaya ya pa makipagsabayan inom kag smoke, kag pamatyagan niya edad niya 25 years old lang. Puwerte pa si Papa mag-smoke. Tagduwa ka kaha sa isa ka adlaw. Wow, puwerte, ginaman. Kung gainom, madalagan, 3 ka kaha. Usually, diri lang man na siya sa balay bilin. Matanaw na siya TV. Labi na gid ang paborito niya, na pulawan niya ina. Kami na ni nanay ang gamanage ang negosyo. Nagaguide na lang siya, kag comment. Dapat amo ni, dapat amo na. Siya na ang amon nga manager and treasurer. Sa mga decision makings, bisan gamay lang na nga bagay, wala yaman ako na pressure, mamana. 3 lang kami permi ang obdanay. So ano pa, naandan ginamon ni nanay nga siya gatudlo sa amon. May 2024, nag-start si Papa Batsyag. Wala na siya gana magkaon. Gairitable. Hindi man magpa-doktor. Ayawan na ina si nanay ulo-ulo sa iya. Hasta nga ang doktor lapit sa amon na ang ga-adjust kadto. Nag-explain sa iya kag naghatag bulong. Tungod sa kadamuon kabulong niya, ga-irritable siya. Kaagi niya nga pinilakya sa akon ang bulong. Kiralain ako Wala na ako nagambal-hambal or sabat-sabat danay sa iya. Hasta nga nag-okay siya. November 2024, na-notice namon, grabe pagniwang niya. Wala gana magkaon. Daw na bulong-bulong niya lang iya gutom. Gakaon man siya, pero gamay lang. Napilit niya lang. Si nanay pa ina, gapadoktor, kaya hindi, gid siya mag-upod. Mapalabs kag x-ray. Pila-pila padaan kaya istorya nga magpasugot siya Tingin papuli ko, ang paborito niya nga bata, ang magulang ko nga isa. So, ang findings ni doktor, may spot siya sa baga. 6 months nga gamutan. So, nag-start na siya medication, maluoy ka sa iya. 74 na iya edad, tapos siya gid birthday, kag nag-start ang medication. Kadamo side effects, kabulong.
Kag tungod may edad na siya, hina na iyang immune system. Dasig siya mangluya, hilanaton, may arthritis pa. Ginagwad tayo adto tanan, hasta nakatapos ang 6 months. Nag-okay siya. Nagbalik na ganaya kaon, nagnami lawas. July 2025, nagreklamo siya, gasakit iya kilid, daw sikmat nga puwerte kasakit. Nagpa-doktor kami, hindi siya guro kaagwanta. Sa isa ka private hospital kami para hindi nasagad magpila. Matinalakon ini si Papaya. Ginatagan pain reliever kag need ultrasound. Go with the flow man siya. Kita man guro, pati kami ni nanay gaka-stress kapanumdum sa iya. Gin-refer kami sa specialist sa tiyan, kaya hindi makita sang doktor ang cause ng sakit kilid ni Papa. Nagpila kami tungod kay damo pasyente ni Doc. Ikapila na komito yang number. Halin kami 3 p.m., manog 6 p.m. na, wala pa kami nalabutan. Pang-akat na siya mapuli. Naulu-uluhan na mo ni nanay, nga hulat nun lang para may bulong siya sa sakit kakilid niya. Ang findings ni Doc, arthritis sa ribs. Amo to gasakit kilid niya. Lipay-lipay pa siya kaya hindi man gali malala. Medication sa gihapon. July 24, 2025. Nagbata akong manghod, lipay-lipay man siya, nga nadugangan iya apo. August 2025, nagreklamo siya, nga nahapo siya. May nebulizer man kami di sa balay, ginapaasuhan siya namon, ga okay man siya. Pa isang time ngayon na, ga on and off ang ubo niya, kagasinat kisa. So nahambalan man nga mapadoktor kami, kay para ma-check kung nga nahapo siya. Hindi gid siya ya. Hasta nga nag 1 week na. Siya na ang gapanghagad nga mapadoktor. Himala gid ya nga nanghagad siya. Private doctor lang Japon para hindi siya matak-an magpila. Pulmo doctor ini ang amo niya ginpa-check upan sa iya. Kami tudua sa sulod kay ako ga-assist sa iya. Napamangkot siya ni Doc sang saan o nag-start iya hapo. Baong sabat ni Papa 3 years ago na. Siling ko, ay, wala ka man nanugid, iya. Kung ga-smoke pa siya, wow, proud pa siya bala magsabat, kinaha iya adlawan. Media labs, kag x-ray. Kag ginatagan siya bulong sa hapo. Ang result ka labs, mag-follow up na lang. Dito na detect, may pneumonia siya. Bacterial pneumonia. More on medication kag antibiotics. Agwantaya man ko tunmar ang hapo yan nag-okay. Permi kami na request ka x-ray. Na explain ni Doc nga hindi na madala ka oral nga bulong ang sa pneumonia niya. Kag sa nagbalik hapo ya, gindiagnose siya nga may COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Tungod chain smoker siya, ang airways niya ganipis na lang ang hangin. So amo na nahapo siya. Kag do hindi kaginhawa. Galalain siya kay hindi dapat magpa-admit. Gingaan lang siya danay bulong sa hapo. Wala man siya namon na pressure nga agad-agad mapa-admit. Kita kag balaan ko nga gusto niya mag-ayo. Gusto niya pa maupod iya mga apo. Kami ni nanay. Sang naka-decide na siya mapa-admit kami sa government hospital kami. Hambalan ko ka mga magulang ko nga ipa-private room tungod sa pneumonia niya. 9 a.m. na kami sa emergency room. Pungko lang. Tudamo kami to nga na classmates nga daw mas lala pagani sa nabatsyag niya. Nakinadlawan niya patuiban nga bataon pa sa iya. Nagabihan na pungko Japon sa emergency room. Hasta natak-an na siya. Kapoy man sagad pungko whole day. Gabatsyag pa sa nga daan. Gamuno na siya sa akon. Maagahan kami pungko Japon, mapuli na lang siya. 12 a.m. na kami nakasaka sa room, Tita Regine. Kapoy-kapoy kami duha. Si nanay ara sa balay, kay ang manghud ko bago madang bata,
Bale, ako lang bantay niya. Dito ko gid nakita kung ano si Papa kadesperado, mag-ayo. Damo-damo nga antibiotics na agyan niya. Mga side effects kabulong. Liwat-liwat nga labs. Isa ka time sina kami ni nanay ang bantay sa iya. Nagbugtaw siya, gasakit iya kilin. Madumduman ko ni gani, gahinibi gid ko Japon, hasta sumong. Siling niya inday, tawag ang doktor, sakit-sakit. Makita mo bala ang sitwasyon niya, kag daw wala ka man mahimo? Pain reliever naman, para hindi siya mag-agunto. Naka 2 weeks kami sa hospital. Kung gabi, duwala na to sila ni nanay. Ang bilin, kay gabaligya ko kung hapon. Kag updan ang manghod ko kung gabi, nga may newborn. Gabi na to si Doc Garoving. Kinhambala na, pwede na siya kapuli, pero dapat may oxygen na sa balay. In case atakihon siya, nga hindi siya kaginhawa or mahapo siya. Gamay-gamay lang sa ito nga hulag, gahapo na siya. Nagluya lawas niya, tad gidambi sang bulong, so gasinuplado siya, labi na gid sa intern nga paimnon siya bulong agad-agad. Gapinangakig to siya, napalayas niyang intern. Sa na-discharge na kami, lipay-lipay gid siya, makapuli, kag makita mga apo niya. Kag kami nalipay, nga makapahuway gid, kay sa hospital, dugay-dugay, may mabugtaw to sa imo. Nakapungko-pungko pa siya, sagwa, mga usual ya sang una nga routine sa balay, nahimo ya. Nag-research man ako sang iya diagnosis kag tips in case atakihon siya, ano himuon. Do nahimo gid ako nga nurse ni Papa. Nakabugtaw siya, hindi siya kaginhawa. Amuto gin-oxygen siya. Nambalan ko siya kung okay lang man siya, hindi siya mag-rely sa oxygen. Duha lang katangke nga gamay ang amon oxygen. Naagahan nga naga-oxygen na lang siya kay pinot gid pag ginawa niya. Pag-check ko gid ta na ka-oxygen, dali na lang maurot. Gilalain ako mo, inang bag-o ka lang kabugtaw, panglatas ka pa refill oxygen. Dala pa nga muyo, kabay pa, maabdan pa nga may unod ang tangke, hasta makabalik ako. Gaistorya kami na ni Papa about sa past niya, mga kabudlayan, mga sakripisyo, victory ginagmay. Napakadto ko di uton niya, ma-visit sa iya mga cousins ko. Ang kalain na nga part, inatakihon siya nga nag-drop ang oxygen level niya. Gapanik siya kay hindi siya kaginhawa. Pati ako gapanik man Gahinibi ko pero gahambal pa ko kung ano himuon niya. Hasta wala na siya gana magkaon, napilit niya na lang. Biskan magbangon. Need niya na nga i-assist. Kag isa ka moment nga ginbangon siya namon ni nanay, gahambal na siya. Wala na ni. Dogin ko, muski da akong dughan, nga daw mabuka. Gabalik ko sa doktor niya, gapakitluoy kung anhon si Papa. Oras natin, it's 2:31. Balikan ta ang mga nabilin ng mga pages dali sa salat sa ato ni Inday San La Paz. This is KLP and this is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman ang mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra.
Parayin kita sa sulat ni Inday. So, Tita Regine, gabalik ko sa doktor niya. Gapakitluoy kung anhon si Papa. Kay gali, na istorya na ina ka doktor. Ginprangka niya man ako, nga kung ibalik si Papa sa hospital, i-intubate siya in case mag-worst iya matiyag. Amo na nga gambal yun siya nga hindi siya pagbalik sa hospital. Inanggapuli kabalaya nga lutaw, tapos hinibi na ako sa sagwa balay, hindi man pwede sa sulod kay mabatian niya. Kung mangkuton niya ako kung ano hambal ni Doc, mga lain-lain lang nasabat ko, pero abot niya managalitan na. Biskan si nanay, gapa strong na lang kay abot niya man. Kagamat-amat baton, mauna si Papa sa iya. Sa galain-lain na iya matsyag, napakigbatuan niya gid, nga hindi siya magbiya. Na-explain ko sa iya, na tama na nga pakigbato, kay amo man gihapon, maagwanta lang siya. Gahambal siya, isog ko ya. Na-example ya pa si Samson. Ambalan ko siya, pa, hindi ka man niya si Samson. Biskan budlaya na sa tagintingwaan niya pa, makupan si nanay, nga nakahambal man ako, hindi tanan, may forever. Hambali gani, na-enjoy niya naman ang 74 years of existence niya dari sa kalibutan. Ang hindi ko malipatan, nga ginhambal niya, ang pinakaisog nga tawo, wala gagamit sang tagipusuon, kundi utok. Sa amon nga mag-utod, palangga yagid kami, kag wala siya may ginapalabi. Gintingwaan niya man tuod, nga makigbatuan ang iya na batsyag. Ang lawa siya na yan ang nag-surrender. October 2, 2025, 11 p.m., wala na si Papa namon. Masakit man sa masakit, kinahanglan namon nga magpakabakod para kay nanay. Thankful sa mga nagbulig, labi na gid sa mga pakaisahan namon. Nakapuli si Papa sa banwa niya nga amo na ang tugon niya. It takes time to move on, tita. Pero kaya nun, kagkakayanin. After nga wala na si Papa ta, nangin matinong ang amon balay. Ang usual gid na gauwang na ang radyo sa bombo, sa drama, labi na gid sa recuerdos. Oo, amo-amo gid na ang ilalinyada ni nanay nga daw nagtuod. Sugod nga wala na siya, wala na kami danay gipamati, kay hala man ako kangoy-ngoy dabi. Gapaliwaliwa na lang kami sa tinda, baligya, pulian namon, gabi na. Gahambal gani si nanay, nga magtakop ang kasisidmon, si Papa iya nga gakadumduman. Ara naman kami sa point, nga okay na kami, nabato na, but still grieving. To those nga may old age parents, pakita nyo gid sa ila, nga palangga nyo sila day by day. Biskan hindi man showy, katama, ipa-feel sa ila, nga hindi sila palasaanon. Isipon ta ang ila sakripisyo sa aton ika-better. So happy Father's Day sa tanan nga amay. Truly yours, Inday Sanglapaz. Inday Sanglapaz, madaming nga salamat. I know nga it's still fresh, no? And bisan tinuig pa siguro ang makalipas, but ang longing, ang inyong pagka-miss sa inyong father would always be there. But feel good ang sang buhi pa siya, sang nagbatsyag na siya, you were there. Para nga magtatap sa iya, mangin kaupod niya, pag mangin suporta niya gid, no? Sa mga times na kinahanglan niya, sa mga tao nga mag-atipan sa iya. So, ara gid ka mo, ara man ang inyong mother, and you have done everything para nga mabuligan ninyo siya. But anyway, siguro, no,
bala naman ni Papa ninyo, nga hindi na siya magdugay, and accepted niya naman ang tanan-tanan. And I'm sure very thankful siya sa inyo nga pagpalangga, sa inyo nga presensya, kag sa inyo gid nga pag-adipan sa iya. And kabay, no, nga looking down at you from heaven, kabay nga nabatian niya gid ang imo nga greetings man sa iya sa Happy Father's Day. So, madaming salamat sa imo, Inday, sa Lapas for this story. Imo share sa amon about your father. And we're taking this chance also to invite ang iban man dira nga mga anak. Mas may harapan ka mo nga luyag man nga ihatag tribute, istorya regarding sa inyo nga mga fathers. Pwede gid ka email ha sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ng mga istorya ninyo about your fathers and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 2:38 in the afternoon, magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga Balik kita diri sa KLP, may ari i-share sa aton si Nanay Flores ng Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Mayang hapon sa tanan, sa oras mo mabaton ining masubo ko nga inagihan sa pagkalumbos ang hapon diri sa Pilipinas. Taha magid kapigado ang pangabuhi sa mga tao. Kagutom ang amo na aguman. Wala bisan isa ang maayo ang naabutan. Nagaedad ako na 10 ka tuig sadto. Ang mga tao wala makatanom sang humay kay bag-o pa lang matapos ang inaway sa Pilipinas. Inday nagpanganihan kami nanday nanay kag tatay. Wala kami sang permanente nga puloy-an. Kung kaisa sa mga kamalig sa mga tawo nga gindayunan nila no sa pag-atipan sang uma. Di diri man kami nagadayon. Anay sang ulihi nga may mga tanom na ang mga tao sa mga humay diri sa amon, nagpauli kami sa amon kag magpamugon. Maayo gawa nga amon mga paryente kay nakatanom sila sa ila uma. May damhuyan kami pagpauli namon. Inday pagkaabri klase, nag-eskwela ako grade 1. Nagumpisa ako sa pag-eskwela, 12 anyos na ako inday. Grade 1, pero matuto man ako sa pagkadto sa pulutuan. Tama ako ka-excited. Kagang gusto ko nga sa una gid nga pulungkuan ako mapungko.
Sige man ang akon eskwela, kag wala gid ako pag-absent. Pagka-Lunes sina, kung mag-program kami, luya ko gid nga mag-entra, kay nasadyahan gid ako. Isa sina kasi mana, siling ni ma'am, sinong gusto magsaot sa program ta, sang hula-hula. Abaw, inday, nagsinggit ako nga, ako ma'am. Siling niya, sinong upod mo, kag duha lang kamo. Siling ko, oo Siling ko si Igon lang, duha kami. Sige, ihanda ninyo ang inyo bayo, ha? Kay ma-practice ka mo. Agud sa Lunes, handa na kamo. Kada hapon, nag-practice kami isang hula-hula. So pagkatahapon, ginsugiran ko si tatay. Nga sa Lunes, masaot kami ni Igon sa among niya program. Ginbaligya ni tatay, ang manok ko nga si Ambor. Kay Maninday, tama katambok. Daad, naluoy ako kay Ambor, pero ibakal ko sang akon bayo o sapatos. Pagka-Lunes, handa na kami ni Igon sa ibabaw ka stage, kag-ara man si tatay kag nanay, nga abaw, ano ang ilakalipay sa pagtanaw sa amon sa ibabaw sang entablado. Inday, amo ini ang akong talent, hastang nagaedad ako sang 80 years old. Nag-entra ako sa amon kasadyahan, sa mga Christmas sa simbahan. Kung mag-Valentine's Day, ara man ako. So, amugi dini ang akon nga kalipayan. Kung magpauli ako sina, madamo ang akon premyo. Kay man, wala gid ako paghuya-huya. Subong inday, diri na lang ako sa balay, kay nagapamati kada hapon sang KLP. So, tama na ini, kaya medyo may makay-kalawigon na ang akon nga sulat. Ang matinahuron Nanay Flor sa Santa Barbara. May panukna pa dayo si Nanay Flor. Ginbantayan niya ko kuno sang pag-birthday niya sa sang ilabalay, wala gid ko mag-abot. Pero sige lang. Nagapamati man ako kada hapon sa imong mga tingog. Wow, Nanay Flor sa Santa Barbara. Salamat gid sa imong share diri sa amon. Mga kabudlayan, no? Ano kabudlay nga ti pre-war, war period, and after war, grabe ang adjustment sa mga tao. So, ngayon mo galing ang abilidad, nagsugod, grade 1 ka pa lang. Yung interview tani si Nanay Flor, no, sa Saturday, banabatian tang sample sang kanta, sample sang binalaybay, kagasagad-sagad gid man. And she's saying, sagad pagid siya magsaot sang karinyosa, kaglawis-wis kawayan. Nanay Flor, salamat gid sa liwat. Ayo-ayo lang daa. 2:45 mga itong oras. We still have time for another story kagina sa pagbalik sang KLP. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon. 2:46 in the afternoon, yari naman ang liyaging i-share ni student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Sa kada adlaw subong, wala ako sang ginapanumdom, kundi pagsulat ko sa KLP, tani magpadayon. Palagi ko ginapray sa Ginoo naton,
nga hatagan kita tanan sang maayo nga panglawason. Hi! Hello everyone! Kumusta na ang mga taga-KLP? Nagalapad na ang aton barangay. Kag thank God, nagadamo kita. Sure ako na happy si Tita Regine. Di ba ta? Siyempre. So sa aton kabuhi, the sun sometimes rises. Kag in other times, sometimes it never rises. Well, that is life. Subong happy kita, tomorrow sorrows may come. Everything seems to be meaningless. But let us always remember, God has given us the gift of His Son, Jesus. And what is important is what occupies our time now. So panumdum mo naton that apart from God, we are adrift in an endless, never satisfied sea. But pinaagi sa iya anak na si Jesus, we discover our meaning, value, and purpose. So sa mga nagapamati subong, what occupies your time? What meaning does it hold for you or for your loved ones, your family? Tanan kita, madamo ang orobrahon sa adlaw-adlaw. Kag sa aton kasakuon, masamita malipatan nga magpangamulyo. O ang Ginoo, pasalamatan. Sa tanan nga kaayuhan nga ginhatag niya kag bugay. Sa mga nanay nga nagapamati isubong, manan ko nga makarelate ka mo sa luyag ko nga idulong. Nakita tanan, dapat lang tumanon ang luyag sang Ginoo. Ngang tanan makakita sang iya landong, paagi sa pagpangabuhi naton. Kabay pa ang iya nga pulong, mapabati ta sa iban, agod makasiling kita, Lord, ang imo luyag matabo, ako nang natuman. Mga nanay, tani panumdum mo naton, nga importante ang role naton sa panimalay, kag kalibutan. Nanay kita, sa aton mga kamot, pwede na manginbaganihan o kontrabida ang aton mga anak. Let us mold them into useful and productive members of our society. Kung maayo ang nanay, laban, maayo man ang iyang mga anak, matahom kag mapisan. Gani, ila pang ginawi, tanan mapuslanon, sa balay man o sa iban nga lugar. Tani mabyanon, nagadalas ang kalipay, kagkatawhay sa aton mga tagipusoon. Tita, nadumduman ko ang isa ka service crew sa magkaon kami sa isa ka close nga restaurant. Nagapanrapo siya sa mga lamesa, working very fast, noticing everything and refilling everything before anyone might need something. As a food service crew, I noticed ang iyang constant attention to detail. Everything was perfect because this man was working faithfully, even if you noticed. So watching this man work so meticulously, I recalled Paul's words to the Thessalonians. Make it your ambition to lead a quiet life. You should mind your own business and work with your hands, so that your daily life may win the respect of outsiders. 1 Thessalonians chapter 4 verses 11 to 12. So abyan, faithful worker ka bala? Is your work a quiet testimony to how the gospel can infuse small acts of service for others with dignity and purpose? Kung matuod ini sa inyo kabuhi, congratulations! You are truly children of God, faithful to Him in everything you do. So whatever we do, whatever responsibilities we're obliged to perform, let us all do it for God's glory. Being a faithful worker is a powerful testimony of our quiet faithfulness in Christ. Remember, this is no small job in His kingdom. Sa tanan nga nagapamati sa KLP Subong, ginaagda ko kamo nga tanan kita maghugpong, agud tanan kita mangin mapuslanon, anuman ang obligasyon naton sa panimalay o sa nasyon. Kung kita nanay o tatay sa aton pamilya o lola kag lolo, okay, maswerte ka. Kung ikaw naman maestra o maestro, dako ang responsibilidad mo, gani imo obra kay uhon mo.
Sa imo nagasandig, buwas damlag sa mga kabataan ta, kag mangin madinalagon sa ilang nga obra. Kung isa ka man ka tindero o tindera, huwag palapawan presyo sang imo mga baligya. Kung ikaw naman, sikad o tricycle driver, mangin mahalong ka sa imo nga obra, agud makalikaw sa mga desgrasya. Kag kung sorbetero o balot vendor ka, sa mga suki mo, kabay mangin matinahuron ka, kag bisan ano pasahi ang obra naton, may dignidad kita sa tanan nga tion. Waay sing manaba nga obra sa sining kalibutan. Tanan kita, sa mata sang Dios may dako nga kapuslanan. Obrahon lang naton sang tampad, kag may gugma sa tagipusoon. Kay tanan kita sa komunidad ta, mangin mapuslanon. Ta, kabay pa nga hindi lang kalingawan ang nadulong sa sulat ko nga ini, tari makahatag man inspirasyon ini sa tanan nga nagapamati, nga kada isa sa aton may importante nga role sa sining kalibutan bilang anak sang Diyos. Hope everybody is okay. Close ko na letter ko. Till next mail. God bless sa tanan. Sincerely, Student Mom of Dambunaw. Student Mom, yes, hindi lang gid kalingawan ang imo gin-share sa amon. Actually, every time nga may gina-share ikaw diri sa amon, you make us think, no? Kag you make us reflect. And you give us inspirations sa imo mga observations, sa imo mga experiences, kanami gid, no? Kay ginadala mo man kami sa dalan nga dapat naton nga padulungan. You are sharing with us Jesus, and you are sharing beautiful experiences with us. Kay kanami sa imo mga encouragements, sa imo mga motivations para sa amon tanan. So ginapasalamatan gid nato nina, and you keep on writing things like this, about these things diri sa KLP, so that every time nga may ara kita nga basahon, sharing halin sa imo, tanan gid kita, no? Ma-lift up and ma-excite because we are looking forward, no, to these beautiful things nga imo gina-share sa amon diri sa KLP. And yes, kita man nagapangamuyo nga magpadayon ang imo nga pagsulat diri sa kahapon lamang program. So, salamat, kid! Student Mom of Dambunaw. Magabalik ang KLP. You're with Tita Regine. Pagkatapos, sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa, o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function, gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga. Balik kita diri sa KLP, luya ko lang i-call ang attention sa isa sa aton nga mga letter senders, si Violeta. Violeta, may ginpadala ikaw din nga story, nabutang mo sa brown envelope, kaya nakita ko nga, computerized na siya. So, since computerized na siya, pwede mo na lang malihog, bata mo da, or apo mo, or sino man dira, nga pwede mo nga mapalihog. Kung pwede, i-email na lang ang ina nga story mo diri sa KLP. Ari ang ato nga email address, bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, bombo_iloilo@bomboradio.info. Anyway, salamat yun because may ginbilin ka man nga telephone number or yung mga cellphone number
Kag I'll be reaching out to you. Palihog sabton mo lang ha, kung may magtawag dira sa imo para tudluan ka kung paano mag-email para diri sa KLP, diri sa Bombo Radio. So salamat gid kay Violeta. Mga kabombo, sa inyo man nga mga istorya, I'm looking forward nga mabato na ina. So palihog nyo man i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and then you send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. We're inviting ang aton dira nga mga listeners, mga watchers naton abroad or sa din mga bahin sang Pilipinas or din mga bahin sang kalibutan. Share also your stories. We would also want to hear from you. So share man kamo ha, gina-invite kamo mag-share man kamo diri sa kahapon lamang program. Magasunod na mga dramas every afternoon pagkatapos ng kahapon lamang program, ang Tuyang Arbitanya, then ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. Sa madamay nga salamat mga kabombo. Of course, balikay liwat kita tomorrow. Sa gihapon ni ninyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.